Manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Liseti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. O le talalelei soo ai le atu Samoa. Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei ma lau tapuaiga i lenei vaega o le afiafi. O lea ua aso Faraile matou i Amerika i lona sitete o California. Lea ua matou i ai i le aso Faraile ia po o le faaiuina foi o le vaiaso i ona aso faigaluega. Latou e feagai ma le usu i le taeao ma le foi i le afiafi, ia e le gata foi i lea o le fanau aoga. Lea la ua matou i ai i le weekend, talitonu o lena ua aso toonai nisi vaega o le lalolagi, ia peitai o i matou lava ia i California nei, ia o lea faatoa matou paia le aso Faraile ina ua 46 minute tea le itula e 5, o lona 14 minute ta le itula e 6 i le afiafi. Ia o lea foi ua amatalia ia tiute ma faiva tauave ia o le tatou ualesi faasalalau po o le tatou potu faasalalau e pei ona masani ai aso taitasi o le vaiaso. Faamalulu atu o le aso e atofaina mo le tatou polokalame masani po o le auaunaga a le Saafi a le Faioa feagai ma le Susuga i le Alii Aoao po o le Fetalaiga ia Soifuaina Setu Suasua. Ia e pei ona ou taumafai atu ua le maua sona avanoa mai le aso Gafua na tea nei ma le aso Faraile lenei, pei o aso ia e atofaina mo le tatou auaunaga lena a le Saafi a le Faioa, ia, ona o tuatuanoa i faalavelave, ia, faaleaiga, faale-ekalesia, mafua ai ona tatou le mafuta ma feiloai i lenei aso. A o lea foi la ua ou agai mai, ia, o le agaga maualuga lava ia faaauauina tiute ma faiva, ia, e pei ona valaauina ai tatou. Lea la ua ou vaai atu i le tatou taimi toe 13 minute ta le itula e 6, ia, ona i ai lea o le lagona, ia o le a tatou agai foi e amatalia le tatou auaunaga o lenei afiafi i ona tulaga masani, ia e pei ona i ai ia vaiaso, aso taitasi o le vaiaso. Lagi lelei lenei aso, ia o lea ua amata ona vevela. Malulu analeila i le taeao, peitai ia, ou te agai mai nei ou te sau i le tatou potu faasalalau nei, ia ua tau tulaga ese lona vevela, vave lava ona suia mai le malulu ma le malu i le taeao, ia lea ua agai ina vevela ia le vaega lenei o Amerika, ia po o le aai o Long Beach, ia o le aai tonu lena o lo o i ai i totonu le tatou potu faasalalau o lo o faapea ona matou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ia, e manatu foi o le a tatou papaaveloa, ia ma tatou talamea faasolo, tatou agai i le tatou amataga e masani ai le tautua ma le auaunaga lau siufofoga o le taeao fou, ia o le tatou afea lea, ia o le tatou afe i lo tatou Matai Sili, ia na te aumaia le se taiala lelei mo i tatou e amatalia ai foi le tautua ma le auaunaga e lelei lava lo tatou amatamea ia te ia, ia e faapena foi ona aumaia faagasologa lelei ma le matagofie, ia e tatou te tatou te ui ai. Ia po o a lava la ia ni tulaga e ono oo mai e afaina ai le mafaufau, e afaina ai manatu ma lagona, ia a o lea lava ua tatou amatamea ia te ia, na te aumaia le toafimalie ma le toafilemu i o outou finagalo, ia ma sou loto e mafai ai ona faaauauina le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ia, ae alo maia, o le a tatou afe ia te ia, ia, e naunau lava le loto ma le agaga i le agaga paia o lo tatou Matai. Ia manatua foi, o lo tatou fesoasoani sili, o le agaga o le fesoasoani. O le mea lea lea na tatou amata i lena. Lelei lava le oo mai o le agaga fesoasoani o lo tatou Matai, na te pe faaletino, pe faasalimausau, po o le a lava le tulaga tatou te i ai, e le mafai lava ona tatou o e faia i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi. O le mea lea, tatou afe ia te ia, ia e na te aumaia ia le lagilelei, ia e faaauau ai le tautua, ia lau siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso. Ae usi mai le faafofoga. Ioe le Atua lo matou Tama, matou te vivii fai ae o matou loto. Faafetai i lau afio, o matou i ai i lenei vaega o le aso, ua faasolo ina soliata le la ma oo mai le tauafiafi, o lo o taeao ma aoauli nisi vaega o lau lalolagi, a o lea lava ua agai mai ina goto atu le la i lenei vaega, lenei atunuu o lo o matou o nonofo maumau ai. A o le viiga lava ia e foi atu ia te oe, Tama e, pe a fua i lou aao taitai i lo matou ola, leai se loto o le tagata e faia. Na ona o matou sapi lava i au faamanuiaga, mai lava i le ala i le taeao ma le taoto ifo i le po. I le o atu o a matou fanau i faleaoga i le o atu ma le foi mai, feagai ma galuega i so o se tafa, o fea lenei lalolagi o lo o i ai o matou tagata, ia o le viiga e foi atu ia te oe. A o galuega foi ma tiute ma faiva o lenei aso, le Atua e le alu loa, aua e leai se malosi e leai se iloa, e valea ma vaivai le tagata, o le ala lea e amatamea ia te oe, ina ia mafai ona tuuina mai lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili, tau toalua se vaivai o le tagata. Mafuta mai oe. O a mea ua mafai ona matou faia, foi atu ia te oe, o lau afio e pale i viiga, ae aua lava o matou tagata. O le tatalo, Tama e, faamagalo le auaunaga, faamagalo o matou tagata, faamagalo au, le tagata sese ma le tagata agasala. I le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, ua i le Atua lona lava viiga, tatou amata ia te ia e sologa lelei ai ia mea tatou te faia. Po e pe aso Sa, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, po o le a le aso o le vaiaso, o le a le taimi, taeao, aoauli, afiafi, ia, o le faafetai lava i le Atua ma le viiga e taiala ai le savaliga ma le folauga, e le gata i totonu o le potu faasalalau nei, a o so o se mea lava. O le manatu o le faleaoga tele lea na tapena mai e outou tuaa ma ni o tatou matua i latou na muai pai i ai le feau o le talalelei, e afua mai ai ona faamatala loto ia te oe ma au ma tatou uma, so o se mea lava tatou te amata i lo tatou Atua, e faapena. Ae tatou te amata loa i le iloa ma le atamai o le tagata lava ia, e iu vale. Ia o le mafuaaga lena, e afua ai e le gata i totonu o le potu faasalalau nei, ae ou te talitonu so o se leitio, so o se TV ma so o se mea a Samoa e fai, leaga e le faapena i nei atunuu. O isi lava mea na o atu lava alu loa. Ioe, e le faalagolago i le mea lea, e le faalagolago e i ai le mea e tau o le Agaga Paia ua fai ma o tatou fesoasoani sili. O le afuaga lena ia e amata atu ai faapea e tatou te galulue ma le mautinoa, e leai se iloa, e leai se poto, e leai se malamalama o le tagata feagai ai ma le lalolagi ia ma tulaga faapea. O le afuaga lea. Afuaga lea e ala ai ona amata faapea le tatou tautua ma le auaunaga i aso uma. E le gata ia te au, ia, a o le aufaigaluega foi a le tatou alaleo nei, ia pei e faapena lona taiala. Tatou te amatamea i lo tatou Matai Sili, ioe, e sologa lelei ai mea tatou te faia. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Keriso, Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Malo le folau manuia, malo le soifua manuia, malo le lototetele i feau ma galuega, o a faafitauli, o a mea faigata e feagai ma le tagata lava ia, malo, malo le faatoatoa, malo le lototetele. nisi foi o tatou, ia, o lo o i ai le valaau a le Atua e feagai ma aiga. I ai le valaau paia a le Atua, ia e pei foi ona i ai le aso, ia sa ou agai atu ai, ioe, o nei ia sa le lotu mulimuli, ia ma falelauasi ai foi se tasi, ia e iloa loa lelei, ia e latalata foi i ai le tatou tautua nei, ia pei e faapena. E i ai la le aso ma le tau amatalia o le tatou tautua ma le auaunaga, o le lagona lava lea e tasi. Le mafai lava ona tatou amata i le amataga a le tagata lava ia. Tatou te fesili, tatou te afe, ioe, tatou te o i lo tatou Matai Sili, fesili i ai. Ioe, tatou te fesili i ai ia auina maia Lona Agaga Paia, tatou te le mafaia se mea pe a aunoa ma Lona Agaga e tautualuaina. Malo, malo le onosai, ia malo le faamalolosi i le tatou nuu, i le tatou nuu ma le tatou aiga. Ia, ua aulia foi ma le manuia ia lenei aso, o le aso Faraile, o le aso 21, o tafefe sole. 21, fia aso o le masina nei? 30 pe 31? 30. Ioe. E se faautala i ai. A 21 toe 9, 9 aso uma le masina, tatou oo loa i le masina lona 5, 6 afa le tausaga. Se i faauta i le vave, vave tele. A, le leai se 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 control o tatou. E le mafai ona tatou faapea atu i le la, se i tau tau faateletelegese lau oso alii la ua, pe tatou te faapea atu i le pogisa, se i onosai laitiiti o lea e le i uma le feau o le matou aiga. Time and tide wait for nobody. Time and tide wait for no man. E le faatalia le taimi ia tatou, so o tatou e tatou te galulue accordingly. Ioe, e galulue tatou according to the time. E le faatalitali mai le taimi faapea Tuilaepa se i e ala. Ioe, se i e ala se i malie au moe ona faatoa tau sui le taimi e oso ai le tatou la. Ioe, se i malie au ia au moe. E le faapena. O le taimi taamilo lava ia o lo tatou Matai, e alu lava le taimi ia. E le faatalia le taimi ia i tatou. Ia, ou te manatu Samoa le atunuu pele, ia o lea foi o le a amatalia ia le tele o mataupu tatou te talanoa i ai, tatou te velo-aso i ai, tatou te, ioe. A foi na ou fai atu, o le tautua lava ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, ne i manatu se isi o matou faatonutonu atu. E leai, o le agaga maualuga lava, tatou te galulue faatasi. Ou te faleaoga atu ia te oe, ioe, ia, e te, o le a foi se mea e te maua i la tatou discussion, ia po o a ni mataupu tatou te talanoaina ai, pei e faapena le faamoemoe o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. E le na ona matou omai o matou saofafai atu i luga nei, ioe, bla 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 bla, uma alu tagata, ioe. Ae tatau ona o tatou talanoa i ni mea e mafai ona faleaoga ai oe, faleaoga ai ma au. Ioe, o lona uiga, o lou soifua aoaoina ma sou ola taumafai, e goto ifo lava le la o le soifuaga ma le ola o le tagata o lo o tatou aooga pea. Ae tatou te aooga la i le a? Tatou te aooga i le natura o mea o le foafoaga ia ma galuega foafoa a lo tatou Matai. Ioe, e mafai lava ona e iu lau aoga i le potu aoga. E te sau ai i lalo a e le lavatia le Iunivesite, e uma loa le Form 6, uma le Year 12, sue le galuega. Ae alu atu lava e lavatia le Iunivesite, uma tausaga e 4, sau ma le faailoga, ona tatou faapea loa lea, oh, ia, o lea o le a tatou masani foi lele, le upu foi lele, ia, malo, lea ua tapena le faauuga o le tama lea, tapena le faauuga o le teine lea, malo le ola taumafai. Ia ona tatou ave loa lea o le upu lena, ua iu le aoga. But let me tell you, le soifuaga ma le olaga lea e te ola ai, po o le a le maualuga e oo i ai lou soifua aoaoina, e leai se taimi e atoa ai le silafia ma le iloa o le tagata. Tatou te toe aooga uma i le natura lea ou te pese soo atu ai. Ioe. O le natura o mea o le lalolagi. Natura lea alai ona ou fai atu, e mafai foi la ona ou fai atu i le aso lenei. Fai mai le Tulafono a le Atua, aua e te pepelo. Ioe. Fai mai le Tulafono a le Atua, aua e te fasioti tagata. I ana Tulafono foi e 10. A o Tulafono na e 10, faia ma le manino e lo tatou Matai. None of us, nobody can keep up with the 10 Commandments. Ae tasi lea mafuaaga o le maliu tiga o lo tatou Atua. Aisea? Leai se isi o tatou e mafai ona tausi i Tulafono ia. Leaga e tusa pe te fai mai o oe e te le pepelo, lea ou te fai atu, e fai atu pea le tatou tautua. Le taua la lena o le mea lea o le natura. Malamalama lelei le Atua i le natura o lana tagata na fai. Le afuaga lena o le tama paepae lea i luga i i, ioe. Se mau pepelo e fatu mai e tatou mafaufau e ui ina tatou le faatinoina, a ua tatou pepelo. Pepelo le mafaufau. Ua fatu e, ioe. Tai pei lava o le mea foi lele, ta te ala ae loa i le taeao ua ta augata ta te usu i le galuega. Ioe, taotooto au, manaia le pao mai o apa o le fale i timuga. Ioe, ua timu. Ioe, tilotilo atu i fafo, savili matagi, oso mai loa ma le mafanafana o le, ioe. E pau lava le mafaufau, saili, ioe, saili se excuse, saili se faanoi. O le a la le mea sosoo? Na ona tago atu lava i le telefoni, sii, valaau loa le galuega. Ioe. A le o lena, e le e toe tau ae lava le mafaufau, ae faamalosi ia, maumau le tupe o lenei aso. A o le mafaufau, ua leva ona taamilo le mafaufau e sue se pepelo, e pepelo ai le mea lea, le mea la lena e fai atu ai. Le mea lena e tou te oo mai loa i le faitauga a le feagaiga fou, e usually lava e refer lava Iesu, fai mai Mose, fai mai le Tulafono a Mose, ae ou te fai atu ia te outou. E faasino a Iesu, e faasino faa le mafaufau. La ou amata atu i le vaega lea e masani ona amata ai lau tautua mo oe. Sa ou alu ananei, ta le 8 na fai ai le, o anapo na fai ai le family service, o le alii, o le suafa o le alii o Manaia. Manaia Petaia. Ia, o ia sa fai ma taitai o le autalavou i se tasi foi o Ekalesia Second Samoans i inei i Long Beach. Le gata la o ia sa fai ma taitai o le autalavou o lea Ekalesia, ae pei o ia sa pelesetene o le festival foi lea, lea ua tulou, loaloa foi tausaga e taua o le Tafesilafai, Tafesilafai Festival, ia pei la o si alii lea sa na tauaveina mai i ni nai tausaga pe 2 pe 3 pe 4 talu ai, lea la ua maliu, ia lea foi la sa faatumulia ai foi le malumalu o le Second Samoa i le aso, e latou na molimauina ona toe taimi, ia, ae i ai si mea malie o le maliu, e oo lava i le faifeau, susuga i le faafeagaiga o lana mamoe lea, na ou fesili sao lava i ai, o fea e teu ai le... Fai mai le susuga i le faafeagaiga, se ou te le iloa. Ou te le iloa pei se private le occasion lea. E oo lava i tagata o le Ekalesia, e latou te le iloa po o fea e teu ai. Pei o le ituaiga mea foi lele a ta fesili atu ae fesili mai, o fea foi le mea e iloa le mea lea e teu ai le tama o le tama lea. Ioe. Ae le uiga la lena tala e tatou te aooga lava i, ioe, every single minute o le soifua ma le ola, faleaoga. Ua ou fesili e oo lava i le taitai o le Ekalesia, e na te le iloa po o fea e teu ai. So, o le fesili lea i lou mafaufau, ae, se o fea foi ni mea ua faapea ona fai? Ioe, ae pei e faapena le lagona. Lea foi la ua ou sau au mai le faleaoga i lenei aso, manaia foi. A faapea e ta te iloa, maumau e pe na ota iloa lota taimi ta te alu ai. Ioe. Manu o ta fai atu i lota toalua, vaai, aua, aua ne i o atu nisi mea e teu ai au. A, me e, a foi la le uiga lea o le tala o le matagofie o le mea o le, o le, o le faleaoga o tatou i taimi uma o le soifua ma le ola. E le, e le, ua ou sau nei i le fale, pei o lea ou te taumafai e faamatala i, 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 ioe, i le tina o tamaiti, sole, e oo lava i le susuga i le faafeagaiga, ou te fesili atu i ai, e le iloa le mea e teu ai le maliu. E oo foi la i tagata lotu, o le ekalesia lea, ma tagata o le aiga, sole, ae, ou faapea, ae, se pei lava e leaga foi le mea o le fesili soo. Ai e u mai lota tua faapea, e a le feau a le alii lea e fesili soo ai, po o fea le mea e teu ai le maliu. A o uiga ia o le soifuaga, e fou la i lau faalogo le mea lea, faleaoga. Ioe, faleaoga mo au. O mafaufau faapea, ai, e manaia foi sia faiga. Ana ou iloa le taimi e oo mai le valaau a le Atua ia te au, ou fai atu, Mom, faapea le faiga o au. A oo mai le valaau ia te au, sa se isi ne i tu atu i o i oe. Na ona uma ona fai o le lotu, fafaga le auvalaaulia, sa se isi ne i tu atu, na o oe lava, ioe, ma le faifeau. Amene le lotu o tatou. Faapena, ioe, pei o i ina lea e fua i ai i luga lau tala e lelei lava. Aua ne i o tatou manatu ua atoa ia te oe ma au ma tatou uma ina ua iu mai i faleaoga ma potu aoga, aua ne i galo, tatou te feoti lava ma le lalolagi nei, e faleaoga mea uma o le foafoaga. Ioe. E le mafai ona tatou omai faapea ua, ua taiu le aoga, ioe, ua, ua tiai le penitala, ua tiai le api, ua tiai le tusi, a tiai tiai nei la ae alu atu i le isi mea e le i oo i ai le faleaoga. E faapefea la ona fai? O le uiga lea, o le, o le mea lea e pese ai pea ma pese ai pea ma pese ai pea le tatou, e oo lava i polofesa. O ai tagata ua fai mai ua polofesa? Ia, ou te manatua le tala lea ua aumai nei, o ai, e Fuimaono ea le tagata pe leai? Dylan Asafo, lea ua tatou taua o le polofesa o le Tulafono. Se taimi, ona ou oo lea i ai, ioe, pe a agai i le taimi tatou te talanoa ai, ia ma tatou o foi e kiki se tatou polo. Ae mo le taimi nei, o lea ou te talanoa atu general lau talanoa, ina ia mafai ona maua se faleaoga mo i tatou. O lau faleaoga lena na maua i le aso. O fuafuaga a aiga feagai ma lo latou tagata ua valaau i ai le Atua, very private. E le, e le se, o, o le tele o maliu foi lele tatou te o i ai, e tatou te iloa lelei lava ua, ua i ai le maliu i le falesa, tatou te o atu la e, ua, ua, la e tu mai fafo le taavale foi e, le taavale maliu. Ae e taunuu lau taavale, ou te vaavaai atu, pei lava e leai se maliu o faia. Ioe. Pei lava e leai se maliu o faia. Leai se taavale maliu, leai. Ae faatoa ou iloa lava le maliu, na ua tofu atu i le falesa. Oi, ua teu. A o la la ou te nofonofo lava ma ou tilotilo, e leai ni tagata foi ia, mataulia so o se maliu lava e i ai le auvaega foi ia e avatua le maliu ma tapunia le pusa maliu ma mea uma faapena. Ioe, ua ou matamata matamata, ae aua la le tele o le falesa. Uma lelei lava ona faataamilo lau vaai, e leai se isi, leai nisi. Na oo lava ina ou fesili i le leoleo mamoe o lea foi Ekalesia. O lana tala, Tuilaepa leai ou te le iloa, ou te le iloa po o fea le mea e... Ia o lena. Ou te le iloa pe na e tau muamua i ni sauniga faapea, pe na e... E oo lava i le faifeau le taitai o le Ekalesia, na te le iloa le mea e teu ai. Ou te le iloa pe na i ai se maliu muamua na faapena ona e alu i ai. A o le uiga la lea o lau tala e fai atu. Ioe, mo le taua o lo tatou aooga i mea e tupu pea, i mea i luma mai o le tuugamau. E le o, tatou te le o talanoa beyond the grave, before the grave, lea tatou te talanoa ai. O lona uiga, a o mea e tau i ai le tatou vaai ma tago i ai tatou, manatu, no, manatua foi tatou, we have five senses. O ou fofoga, o lou isu, o lou gutu, o ou taliga, ma lea. Feel, your vision, o lea, smell, o lea, o le taste, ia le feel, lima. So o mea uma ia, senses ia e lima, e o faatasi ma le aoaoina o i tatou, o i tatou e le natura o mea o le foafoaga a lo tatou Atua. O i ai la le maliu lea na leila, ia, faatoa ou toe faalogo lava lea i se mea e tau o se, o se, o le a le tau o le mea? Na gata lau faalogo i mea ia i aso ia o laitiiti. Mo tagi aueue, le taimi e, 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 manatua, te leai ia se faafiapoto o tatou e faia i nei mea, aemaise lava o le loomatua e ana si ana tama lea na maliu. Faatoa ou toe faalogo lava i se mea faapea. Faatoa ou toe faalogo lava i se mea faapea, o le ee faapea o se isi foi lele ina o le a tapuni le pusa. Ua ta nofonofo ai i totonu o le falesa, ma moiini o tamata, ma faasolosolo o ta mafaufauga, pe ee faapea loto toalua ia te ita. Ioe. Pe e e faapea ia loto toalua, pe a lata ina tapuni lota pusa, la ta alu ese. Ioe. Ia, pe ou te ee foi, po o le a le toe, po o le a se reaction ia au, ae na tapuni le pusa o lou toalua, ia po o se isi o lau fanau. So e tutupu lava la mea i totonu, ae pau lava lea o lau mea fai o le moiini o ou mata ma faasolo ou mafaufauga. Ioe. Taamilo ae lava ou mafaufauga i Isaraelu, tau i Savaii. Ioe. Pe faapefea no ta handle ina mea faapea pe a oo mai ia te ita. Ina ua ee le loomatua lea na leila, sole, e le faigofie. Ioe. A o le tala foi, e atoa le vaiaso talu ona maliu ia si ana tama, ae faatoa tau i le aiga. Ia, o le tala lena na oo mai ia te au. Ae ala la ona ou ioeina, e fua la i le mea lea na ou vaai i ai analeila. Ioe. Faatoa ou toe faalogo lava lea sole. Faatoa ou toe faalogo lava lea i ni maliu faapea. Ioe. I se tagi aueue o se ee o se tasi, faigata le pelega o matua ma fanau. Ae pei ua ou nofonofo lava analeila ma ou faapea, sole, ka fio lae a ka oki aku nei. Pe e e faapea lo ta toalua. Ioe. Ioe. Ia pe momo foi lo toalua, pe ta te e faapea. A o le mea la, ia leaga la o le loomatua ua matua. Ia na mafaufau lava le i ulugalii laiti, tatou tutulai mai mea faapea. E oo foi ia te au. O lea tatou te, e le o consider ina au o se tagata matua i le taimi lenei. Manatua tatou te oo loa i le tagata matua, tatou te oo i le mea o le 80 tausaga. Pei o i ina faatoa fai mai ai le Tusi Paia, faatoa, ioe, iloa ai loa i ina ua fai tatou ma tagata matua. 60, 70, se o lea e talavou tatou. Pe a fua i le tala a le Tusi Paia. Ia, o le mea la lea ua tele lava mea faapea. Mo le ee, ee, ee. Tagi ai lava, tagi lotulotu, tagi sole, e le i 2 masina talu ona alu atu le tina pe talu ona alu atu le tama, ia ta faalogo atu toe fai le toalua. Pei o le natura la lea o le olaga lea ou te talanoa soo atu ai, e aoga e aoao ai tatou. A ta iloa e le mafai ona ta, ioe, e le mafai ona ta handle ina le mea o le, ia aua le soona, ioe, leaga e faitau uma mai tatou e le lalolagi. E faitau uma mai tatou, ia na, sole, a o le tamaitai foi nei na, le tagi aueue, tagi aueue, sole e le i moeini atu ae ta faalogo atu ua toe fai le toalua o le, A o ia mea uma, e leai lava se feau a le isi tagata i le isi tagata. Ioe. E pule lava le tagata ia. Ae o le uiga lea o le tautua ma le auaunaga, ioe, a le fasa le vale ae taunuu. E taua tele, tatou te talanoa loa i le natura po o le human nature, le natura o le tagata soifua, e leai lava se faafiapoto e faia i ai. Ioe. A ta o i mea o le fai mai, aua te gaoi, aua te mulilua, aua te fasioti tagata. Faafia na e fasioti le isi tagata. Ioe. O lea ou te fai atu. A ou faitaua ni tagata ua ou fasiotia, oka oka e sole. Toatele. E fasioti lea, kama lea, mafaufau. Ioe. E te le tulia ina faatino le fasioti tagata. A o lou, ioe, a le fai mai o lou ita i le tagata, o lou fasioti. E matautia le mea. Ioe. E le, e, e tau te, e, o le olaga nei tau te ola ai, e sa na fia mamā ai se isi. Sa, aisea, leaga o le ola o le mafaufau. E, e, e function loa le, le, le brain o kākou. O lona uiga, e feagai. A o le brain, o le brain foi la lea, e na te aumaia le control ia i tatou. Ioe, e a foi, ou te toe foi mai le mea lea, pe a uma ta tatou pese lea. Le tina ia Lelei ma le mamalu o le aiga o le, le uso na se i teu atu nei. Faatasi ai ma oe lena e te maimoa mai o lo ua i ai taimi faanoanoa i totonu o le lio faaleaiga. Pese lea, taina atu e amata ai lava lau tautua mo oe. Ioe. E avatu ai faamafanafanaga, e avatu ai le faalototele, e avatu ai ia o matou alofaaga. Ioe. Ia te oe o lo o e faafogafoga mai ma i tatou uma lava. Tele tagata ia, iloga o le tatou atunuu, maliliu le vaiaso lea na tea nei, maliliu le vaiaso lenei. A o le uiga o le, o le, o le vaega lea o lau tautua, a o sia foi mea, se i aoga i ai le fasa le vale ae taunuu i lau faafogafoga mai. O le a? O le ta atu o sina pese, se i momoli atu ai alofaaga ma faamaisega, e te le mafanafana i le pese. E te le mafanafana i ni au upu ma ni au tala. Pau lava lea o le mea e te mafanafana ai, o le a? Ina ua ia te oe le agaga o le Atua. Ina ua ia i tatou le agaga o le Atua. E mafanafana ai oe ma, e mafanafana ai tatou. Usi mai lau faafofoga. Tatou pese lea. E momoli atu ai alofa. Lele. Sole, manaia o upu o le pese lea na faatoa atu nei. Pau lava lea o le mea e malolo ai tatou mai faafitauli uma, o le a? Faatuatua. Faafetai o le aufaipese, ia o le aufaipese autalavou a Tulaele, EFKS i Tulaele. I lalo o le taitaiga a le alii foi lea, le susuga i le faifeau ia Letupu Matautia, lea foi na te tapenaina le aufaipese tele foi lea e taua o le Samoa Cyber Choir. Ua ou faalogologo atu i upu, pei lava la e fetaui lelei upu o le pese, ia mo i tatou e faanoanoa. Ou te faamalulu atu i si ou uso ia John Sagato, o le tatou IT lea i tua, ioe, o le IT faataitai. O lona uiga ou te sau program uma lava mea uma, ia pau lava la si ana mea e fai mai tua i o, ioe, o le... Ae e faamalulu atu, o lona uiga e tuu atu loa i ai se pese, o lou popolega, i te i ua pe atoa mai ai ma le tatou tautua ma le auaunaga. Faamalulu atu ia i tatou foi o lo o mafai ona faafogafoga mai, ina ne i, ioe, le taina atu le pese mo ni manao, ia ona afaina ai lea o le tatou auaunaga o lenei afiafi. Ou te faatalofa atu i nisi o mafai ona mafuta mai i lenei itula afiafi. Faatalofa atu ia Fialii Iosua, mafuta mai i Brisbane, Ausetalia, LL Leituala. Ioe, faafetai le feiloai mai. Le Maota o Tumua, le Maota o Tumua, Fialii, Fialii, feiloai mai Brisbane, Australia, malo faafetai. Alofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga. Julian Pele, ou te manatua o Julian e mafuta mai Australia, Niu Sila. Puava Alefosio, malo Puava, o a mai oe? Ia, alofa atu i le tautua, ia, ma le auaunaga, feiloai mai, mafuta mai either Brisbane o Sydney, Ausetalia. Peneueta Tanuvasa Manaia, ia, alofa atu i le tautua ma le auaunaga. Sulesa Salima, talofa Sulesa, o a mai oe ma le aiga, mafuta mai Melbourne, Australia, alofa Fuimaono. Paaga masani, mafuta mai Brisbane i Ausetalia, faafetai tele ia le feiloai mai. Ana Peleti, faapena foi ia ona feiloai mai lenei vaega o le tautua, alofa atu ia si ou tuafafine lea na ma talanoa nei ia ou sau ai Emma, ia Papalii Tui, alofa atu ia Tui ma le nofo alo, ia ma outou uma i ina i Florida. Faafetai le feiloai mai. Bistro Afutoto, o lo o feiloai mai Westdale. Ia, Westdale, o fea mea i ai Westdale? Niu Sila po o Australia, ia faafetai le mafuta mai. Poe Pouesi, malo, tou faamanuia le polokalame, ia, watching from Melbourne. Faafetai tele Poe, malo le faatoatoa i feau ma galuega. Laumua Tasitoa, talofa Laumua, ia alofa atu mo oe ma le aiga. Ia, si ou tuafafine lea e mafuta mai Melbourne, Sieni Salima Amilale, ia alofa atu mo oe, ia, ma le nofo alo i le aiga. John Sangato, uso, o lea ua goto le matou la i le 9:45 i le po. Manatua foi o i i mea lea ua tau o Alaska, a, o Alaska sole e umi lava o po, umi o ao. A, ou te le o iloa i le taimi nei, a o lea la ua fai mai John, o lea faatoa goto le matou la i le 9:45 i le po. Ia se i faautala i ai. Ia, ae malamalama i le 4:56 a mo. Le eseesega o le taamilosaga ma le fua faataamilo. Ia, ai foi ona o le tau, o le a le tulaga o i ai le tau o tatou snow, a, faamolemole John. Ia, o le uo ma paaga, ia le alii o John Sangato o lo o mafuta mai i ina i Alaska. Andrew Asan, ia, soifua manuia o lo o mafuta mai i Aukilani, Niu Sila, i mai ina i le city ua taua o Henderson. Ioe, faafetai tele ia Andrew, alofa atu i le tautua ma le auaunaga. Ronald Taloalii Tui, ia, malo faafetai le mafuta mai. Tautalatasi Tia Afualo, faafetai, malo le folau manuia. Tasi, alofa atu mo oulua ma le aiga. Ua faapena i aso nei, ua faaliulefulefu ona alu lea o le tinā o tamaiti ia ma feaveai oe, tuu i totonu o se fagu lapoa. Ia. So lea ua talanoa mai John i le vaega foi lele o le cremation, cremate. Ae e mafai foi ona sao, e mafai ona ou mafaufau faapena i le maliu lea na ou i ai nei, po o le mea lena na ala ai ona le manaomia ni tagata se toatele e o, ia, ona o se tulaga faapena. Ae e sao, o le tele foi lena o aiga ua ua le o toe vaavaai foi lele ona o le eseesega o le mea tau finance, mea tau tupe, aua e pei e tau taugofie laitiiti lava le cremate nai lo le fanua tanu. Tele na o mea pei ua agai i ai le lalolagi i nei onapo, e le o toe talanoa i le mea foi lele faapea o le fai mai o le faakerisiano e a ma a ma a ma a, ua vaavaai lava le lalolagi i le mea e faigofie. Ia, alofa Fuimaono, ia lena. Ia, Paul Smith, Sina Pepe, ioe, faapena foi ona feiloai mai pe Tita Saplins, Sapin, Tupai Vailigiligi Soatogi Solo, faafetai tele i le mafuta mai, ia, o le tamaitai o Bravewind, Sikuka Lomitusi Faumuina, Miriama Loloa, alofa, ia, ia, ma le toatele o i tatou lea ou te vaavaai atu ai, ia si au uo, paaga a le tatou Ekalesia, a le tatou alaleo, ia le susuga ia Herman Courts, o lo o mafuta mai i ina i Masterton, e lata ane i Wellington, Niu Sila, malo faafetai. Faafetai le mafuta mai a Herman. Faatinoina e Autagavaia upu le faateaina, faitioina e Autagavaia upu o le faateaina o ia ma Vaitoomuli ma pelogia ai le faaiuga fai mai e leai sona sese, peitai, o le laulauvavale i le faigamalo ma le fai mai e pepelo folafolaga a Laauli a le Malietoa ma le FAST e uiga o le poloketi miliona. Talofa e, ua aafia lana fanau talu lona le usitaia o amio faamatai ae ua laulauvavale i le faigamalo. Sao lelei Brave, a ua fia. Ua faitau atu i le i le isi foi laulauvavale matautia na ou ae laulauvavale agai i le faifeau o Magiagi. Upu leaga, upu masoa, sole matautia sole. Ae fai i le faifeau. Matua leai se tuaoi. Ioe. Talofa e i lo tatou atunuu sole. A o le fake page na le, le a foi, a le HRPP supporter something. Faanoanoa lotoloto sole. E pue mai le ata o Lautimuia ma le a foi, ma le faifeau magiagi. Oka oka ni upu sole. Oka oka ni upu palauvale. Oi sole. Ka ke le iloa sole faavasega sole. Ua le iloa le tuaoi o mea faale-Atua ma mea faalelalolagi. Talofa e sole. A sue lava le mata o le afi, fea me mafua mai mea ia? Tatou te oo i se taimi. Ioe. Oli Sanele, ioe, mafuta mai Melbourne, Australia, Nunu Sua, po o Nunu Sua, mafuta mai foi i Niu Sila. Tavita Milo, ia Ben Murray Aotearoa, faafetai tele le feiloai mai. Ia Fatamanu Eneteria Lupeomanu o lo o mafuta mai Brisbane, Ausetalia. E i ai le tagata lea na aumai nei i lana, se i ou faitau atua po o fea. Ioe. Faifai sailele i le aposetolo. Ou te le i faalogo i ai, ae lelei ona toe faamatala se isi mai, ma lafo mai se isi se mea se i, ioe, leaga o au e le o se tagata ou te le, ou te le, e seasea ou alu i luga o le tatou Facebook, ae faamolemole, a faapea e i ai se mea faapena o tulai mai, e lelei ona faailoa mai. A faapea ua faifai ia sailele, o lea ou te vaai atu i le faifai sailele i le aposetolo ua maliu atu nei. Talofa e sole. Ioe. Ia, John, tetele le snow, ia, ia i tatou ina. Ia, o lena. Ia, o lau faatalofa atu lena i nisi o lo o mafai ona mafuta mai, Fatamanu, ia, lena, Tavita. Faatalofa atu i le tatou auaunaga o lenei aso i lau faafofogaaga Samoa. Ta se tatou pese lea. Ia, a foi mai loa, ia ona agai atu foi laia i a tatou mataupu masani. Usi mai lau faafofoga. O te pese nei ma faamatala Lo'u nuu pele i lou agaga O oe o le penina o te tiu ai i lenei vasa Pele tasi oe i Salafai Lou igoa o te mimitai Ua pele tasi oe Sa papali'i i le loto e Susu mai uso ali'i Tamali e toa I le matua ia Mago Lua si'u fanua Susu mai to'o le aualuma Susu le susuga Malietoa O oe o le tupu Na faalogo iai Samoa. A e fia iloa ina o se tala Tala moni i lo'u afioaga O lo'u taeao a lau iloa ia Samoana Na mua'i muamua mai nei Afea mai i le talalelei Sa fia i taua Samoa i le faatuatua Mataniu feagai Feagai ma le ata Le taeao lena A Malietoa Ua le toe tau i ni lima ma ni fana A ua tau i le tauafa a le agaga Sa papali'i e le galo oe i lou agaga. O te faafetai tele i matai Ma latou o lo o tulai mai Malo lototoa i tiute ua outou fai Taumafai ai i fuafuaga Faalelei ai o tupulaga Aua o le sini lava lea o lo taulaga Susu mai uso ali'i Samali e toa I le matua ia Mago Lua si'u fanua Susu mai too le aualuma Susu le susuga Malietoa O oe o le tupu Na faalogo iai Samoa Mataniu feagai Feagai ma le ata Le taeao lena A Malietoa Ua le toe tau i ni lima ma ni fana A ua tau i le tauafa a le agaga Sa papali'i e le galo oe i lou agaga. Ia, o le pei o le vii o si o matou nuu lena. Pe ua ta mai le pese lea, ae ua manatua ai le mea na lafo mai e le tagata ia te au. O le talanoaga ai foi, talanoaga a le tasi o auaunaga mai Niu Sila. O le talanoaga a le afioga ia Tia Vui, ia ma le tofa ia Asiata i le la auaunaga foi lea, o le a foi le igoa o le auaunaga, Tautai Ae. Ou te le agai la i le auuso, ae pei na e i ai le vaega o le la tautua na taua ai, ioe, ia Faalupega, le matua ia Mago ma le Siufanua. O upu na na ou maua atu i le talanoaga, e titonu atu lava la, ae oso mai upu na e lua, le matua ia Mago ma Siufanua. Ia o Faalupega na o si o matou nuu, vaega na o Faalupega o si o matou nuu. Na ou taumafai lea ou te faalogologo, po o fea tonu le mea e agai i ai. Ou faapea, sole, se i fai fai po o au lea e sau agai i ai le talanoaina e le auuso. Peitai, ua uma lelei lava ou tago loa toe faasolomuli le mea i tua ina ua uma, faatoa ou iloa loa lea. Ia, e pei e agai i si ulugalii foi lea i Ausetalia, ioe, i si tinã foi lea, e sao la le tala, leaga e tau loa le ainuu, ia, e leai lava se isi mea e sau ai, ioe, e sau tonu lava i i i le mea lea na talanoaina e le auuso. Ae ou te le faasea la i le auuso, ae pei ua, ioe, o le mea tonu lava lea e tau o le lavea ai o foaga ae le i fai misa. O le aafia atu ai o nuu, ioe, ma outou afioaga ma soo nuu, pe a, ioe, pe a amio le taupulea se tasi. Ae pau lava lea o lau, o si au tuualalo i le, ioe, ioe, i si ou tuafafine lea, ia leaga o lea la ua vaai, lea ua talanoaina i luga o nofoaga faitele, ae pei ona ou fai atu, o le ainuu lava ia o le suafa tau Sapapalii, e le aveesea le moni ma le faamaoni. Ae pei lava ona ou taumafai atu, ioe, ou te faamalulu atu i le paia o aiga i totonu o le matou nuu, ae lelei lava e sao lelei Vui ma Asiata. Leaga la e lelei foi ona vaavaai mai, leaga o lea o le a ou fai atu pea ia ma le faaaloalo ia Ainuu, Ainuu lea, ioe, malie lou finagalo, ia leaga o lea la ua taua le suafa o lo ta nuu, lea ua taua mea paia, ioe, lea ua taua isi auaunaga ma isi, e le logo lelei, e le logo manaia. Aisea? Ia vaai la i upu ma tala ia e fai mai, leaga tatou te taunuu loa i taunuuga ia, e faapea lava upu a le atunuu, se o i e ao mai ai, e ao mai ai le amio, e ao mai ai le a. Ae a? Lau susuga Ainuu, pe afai e moi le ainuu a taua, e ui lava ina ta le masani, e ui lava ina ou le iloa oe, e te le masani foi ia te au, ae ou te faamemelo i le laueleele lea na ta atu ai le pese lea, leaga na ola mai ai, ioe, fanau e ola e tupu mai ai, malamalama uma lava lo ta nuu ia te au, lea e tautala atu. E afua mai ai i matai, tama matutua, tina, seivagana le tupulaga fou i le taimi nei, e le o latou te, ioe, ua ou alu ese mai e le i fanau ae. A o le tupulaga e i ai au, lea ou te tautala atu, ia o lena. Malie oe le tina ainuu, ia e leaga ia oe lava ia e fai lau ata foi lea ata faamaela ma lau ata ma tala, ioe. Ae vaai o lea e faitauina ai si o ta laueleele. Lea ua faitauina ai, a o tagata foi, ioe. A o alii foi ma faipule, Mago ma Luasiufanua. Sau ai lea ma le itumalo e tau Faasaleleaga. e faasa le leaga. Ou te le, ou te le alu ese ma upu o le la ou te faleaoga ai, e aoao ai au. Ioe, faafetai foi i le auuso, faafetai i le afioga ia Tia, afioga ia Vui, faafetai foi i le tofa ia Asiata, ia mo le foi vaega o le la auaunaga. Ae pau lava le isi mea ua ou faanoanoa ai tele, ona ua agiga, e moni lava e le i taua le igoa o le matou nuu, a o ona faalupega, e leai lava se isi nuu o Samoa e te faalogo i le upu lea, ioe, le matua ia Mago ma Luasiufanua. Na o le matou nuu. E leai foi lava se isi nuu o Samoa e afua mai ai le ainuu. Ioe, na o si o matou nuu. A o le augani lava lea, a o faalogologo, se i talosia ia faalogologo ae le tamaitai lea. O le mea faigata ia te au, afai e te tau i se aiga i totonu o le tatou nuu, ia fai fuafua, ioe, saunoa ma le faaeteete. Aisea? Leaga ou te le i vaai ia te oe i totonu o le tatou nuu. O le a ou faaaogaina atu pea ia, ioe, o le a ou faaaogaina atu pea ia le tatou. Ioe, taumafai e inclusive le talanoa. Ioe. A ia e finagalo malie i au lafoga, o auaga, o lau ata, o amioga ma lau faifai i le Malo, leaga o Sapalii, o le 99% o le tatou nuu e lagolago i le faigamalo. E le mafai la ona e sau oe toatasi e tausala ese le fati o lau pese ma e tauave le suafa matai o le nuu ma aiga ma tauvalea ai lo tatou nuu. Ioe. Ou te faafetai i le auuso i le aumai o le mea lea, e leaga e tatau ona faamalamalamaina. Ioe. Lea la pei ua fesili i pulega a alii ma faipule o lo tatou nuu, a o fea o i ai pulega a alii ma faipule o lea nuu? A o lea e laulauvavale faapea, ioe, ana tama fanau i luga o le... Ia, ae pau lava lena, a na faapea ta te masani, ioe, a na faapea na ou vaai ia oe ma ta feolai i totonu o le tatou nuu, ia ou te valaau atu, ou te valaau atu, ioe, e faamalulu atu ia te oe ma taumafai e avatu se galuega alofa. Peitai, ou te le masani ia te oe, ou te le i vaai muamua ia te oe, ou te le iloa foi oe. O lona faafaigata lea. Ia lea la ua tauvalea ai si o tatou fasieleele, si o tatou nuu. Tele le suafa, Ainuu. A o lea foi la ou te vaai atu, e le o le Ainuu, a o lena e te tauave le ae o Ainuu. Ia, le mea lea ou te faamalie atu lava ia te oe le tuafafine lea, afai e le o mafai ona tuualalo ia si alii lena e te lua toalua, ou te le iloa po o Saupaga, po o sou toalua, po o sau, ou te le o malamalama, ioe, faatulou atu. Ia, afai e le o avatua e lena alii se upu lelei ia te oe, ia faalogologo mai la i si ou tuagane, lea la ua tau tuafafine ma le tuagane, leaga o lea ua tau o taua e omai i le nuu e tasi. E ui ina ou le malamalama ia te oe, e ui ina ou le iloa oe, ae o le tuualalo lea a si ou tuagane, ioe, ia te oe. Toe silasila totoa, toe vaavaai totoa po o tonu ma sao le mea o agai i ai ia aulua. Lea ua lua tau le faigamalo o le faigamalo agasala. Ma o le Tusi Paia tele na i ou lua luma, so o se mea lava e te lua talanoa ai i le Tusi Paia na i te lua i luma, o le lua interpretation e refer lava agai i le faigamalo. E tele le faaeteetega i ia ituaiga mea faapea. Aisea? E le faapena ona tatou apply-a, ona tatou apalaia le Tusi Paia i mea e te ita i ai ma tagata e te tiga i ai ma le tagata e te inoino i ai, ona tatou faaaogaina loa lea o le Tusi Paia. E le fiafia lo tatou Matai i le faaaogaina le tatau o lona suafa i mea e nanau i ai le tagata. Mea foi na ou te tau, ioe, ou te tau e alu ese lava ma tulaga faapea. Ou te malamalama e le o au o se faifeau. Ae o lea ua ou soso atu lava faale, ioe, leaga o lea ua agiga i isi tautua ma isi polokalame a nisi foi o auuso, ia, ou nofonofo ma ou matamata ma ou faalogologo, talofa e i si o ta nuu Ainuu, talofa e. La e faafogafoga mai o matua faaleagaga pe a faapea e te masani ia Esera a ua tama ma le faletua ia Tamara. Ia, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou nuu. Ia o lena, e vaai lea ua faatasina. Lea ua faatasina i luga o isi tautua ma isi auaunaga. E ui ina le gagana mai le igoa o le nuu, a o lea ua agiga ia ona faalupega. O le mea lea Ainuu, ou te le iloa po o ai lou igoa tamaitai, tau lava ina ou soso atu, ioe. A toe i ai ni ou alofa, o lou alofa i le nuu lea e te igoa matai mai ai, lea e pei ona ou fai atu, o le tatou nuu i le taimi nei, 99% latou te lagolagoina le faigamalo. Ae a sala ese ai la Ainuu i i, sala ese ai Tuilaepa i i, o le a la le fa oe? O a fa taua? Ana tau mai lea e fai le loto o oe, fai le loto o au, a o lea e lagolago e le ta nuu ia le faigamalo. Vaai i le mea lena e iloa ai le vaivai tele. Ia, na ona ou soso atu lava faapena, ou te piiama atu i le polokalame pei ona ou taua. Ioe, ou te le against, ou te le faitioina le polokalame. Ou te faafetai o lea ua aumaia, ioe, le vaaiga a isi tagata e ese mai ia oe, ese, ia, lena. Po o le a ma le a, fea e fai i ai lou silafia. Lagolago le faigamalo, o lea e lagolago e le laueleele lea e sau ai le ainuu lena e te nofo ai. Pe afai o lena. Ioe. E lagolago le faigamalo. Talanoa i si ou alii, po, ou te le iloa lava po o le a le tau, po o lou toalua, po o le a, e faamalulu atu, talanoa i ai, fai i ai, ia, o ai foi le igoa o le tama? Toleafoa, fai lava Toleafoa, se malie ia faasisina. O a foi isi mea na e te faalagilagi ai ia le Tui Faasisina, malie ia oe le Tui Aana. Aua ua ou faalogo atu na ua Tui Aana. Malie ia, ioe. E le aoga lou sau ou te nofo ou te tauave le igoa Ainuu o le igoa tele i totonu o le matou nuu. A o lea ou te sau ou te faitio i le Malo o lo o lagolago e le matou nuu. Vaai le mea lena e tau i ai le mafaufau. Le mea lena e tau i ai le faiaiola o le tagata e tele le mafaufau. Ioe. Ae le o le faalogo atu lava o le a sau, ia o le a le lua mea e maua i le faifai i le Tamaitai Palemia ma le Malo. A leaga le faigamalo i le taimi lenei, e tausaili, e taumafai mea ua leva ona faaleagaina. Toe silasila i le lua mataupu faale-Tusi Paia. Na ona ou soso atu ai i ou lua autafa. Toe silasila, ia aua e faitau e oe Ainuu le Tusi Paia, ia ae ua tapena mai e lou alii ia le upu, o le a foi le igoa o le polokalame? O le mea sili ona ou faanoanoa ai, ioe, o le matua bias lava o le vaai a le Tusi Paia i ou lua fofoga. O la lua vaai, o lua, o, e alu uma, o le a le tala e aumai i le Tusi Paia, o mea e negative ai le lua vaai, o le mafaufauga na o tusitala o le Tusi Paia. Ua, a o le mea ou te ofo ai, o tagata ia e i ai ma faifeau, lea e fiafia i le lua polokalame, e lagolago i le lua polokalame. Ia na ona ou soso atu lava vai e se, se lou lelei lea ou te talanoa faatuagane atu ia te oe, talanoa faaleuso atu. Ioe. Tuu le Tusi Paia, soso ese ma le Tusi Paia, Ae fai lava mea te lua manatu i ai, ae aua le faaaogaina e oulua le Tusi Paia, ia mai loa la le lua interpretation. Very irrelevant. Very irrelevant. E le applaia faapena uso, na ona tau uso atu lava. Oe le tuafafine, toe silasila totoa. Aua le faavalea oulua e tagata ia mai Samoa. Ioe. Ana tulai mai Tuilaepa e fai ma Palemia o Samoa, ana tulai mai le alii le Ulupoo e fai ma Minisita pe fai ma Failautusi o, ioe, e le maimaua o la taimi e interview ai oulua. Lea lava ou te fai atu i tala o le alofa ma upu o le alofa le fai atu. Ana faipule mai foi ia le alii lena e te lua taua o le polofesa, ma le taitai sili, ma le hero, o a lava igoa ua oulua ave i tagata ia, o upu o le alofa lea e fai atu ia oulua. Ana tulai mai i le faigamalo ma tulai mai, e le maumauа o latou taimi e faaaogaina ai le aulua service. Ioe. O le mea manino, o le mea manino, o lea ou te soso atu, faaleuso, faaletuagane, leaga o lea ua agiga si o ta nuu ainuu. Sue se mea pe a o i ai oe lea e faafogafoga mai, lafo lava ia Ainuu lau tautua lea, se i faitau ane ai ma se i matamata i lau tuualalo. Ioe. E faitau mai le lalolagi, e faitau mai le lalolagi. Ioe. Te alofa, alofa e lagolago le faigamalo o lo o lagolago e Sapapalii le mea lena e te matai mai ai. Ae le o faapea la o lou alu ma ave ma tauave le igoa matai o le nuu ma aiga, ae sau ese le mea e falala i ai le laau, le lala laau o taua. O le tagata e poto i le mafaufau ma poto i le faatatau, o lena. O le mea e falala i ai le atoaga o le nuu ma afioaga, falala faatasi i ai tatou. Ae le o le o o le nuu i sasae, ia ae papatae lava si a tatou mea agai i sisifo. E faitauina ai le vaivai faalemafaufau. Ioe. E faitauina ai le fetuunai e oti le ola fetuunai. Ioe. E faitauina ai le faleaoga feagai ma mea nei o matua. Ia pei ona ou fai atu, ou te musu ou te toe agai tele i lou silafia o au ma lou iloa o oe. A na faapea na ta ola faatasi mai i lo ta nuu ma ia e te faalogo mai ua ou valaau atu ia oe, tamaitai, tuu le mea lena, tuu aua le, ae leaga ou te le, ou te faamalulu atu ai ia te oe, ou te le iloaina lau susuga. Faatoa ou faalogo atu nei ma ou vaai atu, o lena ua e sapi le suafa Ainuu, ia ou te le iloa po o Ainuu i tai i Palutetea, ia po o le Ainuu i le Maliolioao, ia ua e faalogo mai la i le mea lea ou te pese atu ai. Ou te le iloa pe te malamalama i mea ia ou te talanoa atu ai. Afai o le Maliolioao, ioe, o le sao o le matou aiga i le Paepaetutu i le taimi lenei, e Ainuu foi. Ioe, o le lio matua, toe Ainuu. Ae afai o tai i le Palutetea, ia, o le mea la lena ou te le... Ae lelei le faafofoga mai Ainuu, leaga o lena ua e ua taulagi oe i le suafa Ainuu. Atamai nei, poto nei loa, ioe, o lau augani ia te oe, alu ese ma le mea lena e te lua fiu e taumafai ma, ioe, e le, a faapea o ia te oe le poto ma le poto faale-Atua, sui nei loa, oe lagolago le faigamalo. Ioe. Oe lagolago le faigamalo ma faaaoga tatau lo lua malosi. Faaaoga tatau le, ioe, na mea e te lua, ioe, faaaoga tatau ia le ea, faaaoga tatau equipments na e te lua faaaogaina. Faaaoga tatau ea? O le upu lava a le Tusi, na e te lua faitau i le Tusi Paia tele lena e i lua luma, o taitai uma e mai le Atua. O fea la le mea te lua... Ou te, ou te, ou te faalogologo ai i le isi polokalame, uma loa ona e faitaua le Tusi Paia, tuu atu loa i lou toalua, sau loa ma lou toalua, ia lea e fai atu lau tala. Te faanoanoa ai lava i le interpretation. Te faanoanoa ai lava i le lua vaai, i le vaai a le, ioe. E pito i tu tasi le vaai. Tainane o le mea lea e aumai e le Tusitala e ese le mea e agai i ai, ae toso lava e oe, toso lava e oe le manatu o le Tusitala, ia aafia lava ia Fiame ma le Faigamalo. O le a la le ituaiga Tusi Paia lena e faitau e oulua? O fea la o taoto ai le lua mataupu silisili ma lo lua silafia o le Tusi Paia? A o le mea lena e faatafatafafuga ai lou agai i le Tusi Paia. Ae o lea ua ou talanoa atu ma le agaga ma le loto maualalo. Ainuu, leaga o le suafa e faamemelo i ai aiga ma nuu. Ioe, o lo ta nuu, alofa ia, alofa ia. Alofa ia, toe vaai se ogasami malu, vaai se ogasami e le soua e tusa o lau folauga, e te folau ai ma e tapuaia faiva o lo tatou atunuu, tapuaia faiva o lo tatou Malo. Ia, o le a le mea a tatou e maua i le mea? Se i vaai ai, se i vaai i upu mataga e lafo. E le i faapea Samoa talu ai. E fou nei mea, a o fea le mea e sau ai le feainai o Samoa? O fea le mata o le afi? Ia, o le Taitai Sili lena e te lua taulagi. E te lua taulagi le mata o le afi. Ioe. O i nā tonu po o fea e alu i ai salalauga o mea. Lea ua fai atu ia oulua Ainuu ma, ma, ma le uso. Vaai oulua. Toe silasila totoa i le mea e manuia ai oulua ma oulua aiga. Soia e te lua palalauvale i auauna a le Atua. Soia e te lua faifai i taitai o Ekalesia. Soia e te lua faifai i le taitai o le Malo. Soia e te lua faifai ia Laauli ma le mamalu o le, o le, o le Faigamalo. O le a le lua paupau e maua ai? O e lagolago le Malo ae tuu sailele na e te lua, ioe, te lua faavalevalea umi ai. Tuu sailele, tuu. A sau nei le mea lea e faamaonia ia le failautusi lea te, lea te lua valaau o le, o le hero. O le a le mea hero ai? E le a le mea, what did he do in order for you to call him hero? O le a? Le a se mea matautia, se mea ua lua faaigoaina ai, o le hero. O mea faavalevalea ia e fai nei. O le a se mea ua lua taua ai Tuilaepa o le Taitai Sili? A lea ua tatou tilotilo uma lava le lalolagi e oo i atunuu tetele, faatoa fiafia le lalolagi e donate atu tupe ma avatu tupe. Aisea? So o se mea, pei lava o oe, a lelei ou credits, e fau ma soloi ia, ia, ia tusi a, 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 mo, o a foi o company credits e lafo atu ia te oe. Aisea? Tilotilo lelei lau totogi aitalafu. E le faapena la le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Mea na ua ala ai ona sasaa atu le tamaoaiga o isi atunuu. Ua iloa e faamaoni Samoa e totogi ana aitalafu. Ae le na o le fai fai o mea ma feilafi e faasee ai le vaai a le atunuu. Ae faulalai i le aitalafu. E faulalai la o ai na te totogia? A feoti nei taeao o ai e totogia? E o le mea lena e taua ai, Ainuu ma Toleafoa, nai ou tei foi. Nai ou tei foi. Ioe. Tuilaepa lea e talanoa atu ia te oulua. Toe sui le alavaa. Sui le alavaa. Ioe. E leai se mea e te lua maua ia i latou ia, e te lua faatalanoaina. Ma le lua tama fai news la i Samoa. Ioe. Se i faautai, ana o se tagata fai news la i Samoa, a o lea tulai mai le Taitai Sili na te lua taulagi nei, ua leva na loka. Aisea? Ia. Na ona ou tuualalo atu lava faapena, vui ma asiata, se alolofa ane i si o matou nuu. Ioe. Alofa ane leaga na ua agina i le polokalame, ia, faalupega ia, o le nuu nei. a o i ai foi se lape o auaunaga e pei ona galulue ai ia tagata o le nuu lea, ia e faamalulu atu i lau faafofogaaga Samoa. Ia e le gata foi i lea, ou te talitonu foi au i le taimi e lape ai le gagana, ae i luga o le gagana tuusao ina ia manino ma malamalama mataupu faatalanoaina. E pei o lena le lagona, ioe, ae aua ia, aua ia le tau le pua ma lafo, tau le pua ma sei e fia silasila i ai le lalolagi. Lena, o le vaega lena ou te ta le tatou pese, ona liliu mai foi lea, ia faagasolo tele ia o mataupu ia, ioe, very interesting issues e taua mo le faafofoga. Ae se i ou faitau atu ia isi ia tagata ia ma latou e fesoasoani i le tatou auaunaga. E usi mai le faafofoga. Ia. Ioe, manaia lava fai nai pese vavevave na e fai ma fai sina siva. Ioe. Ou te toe faatalofa atu i nisi o mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le afiafi, Vitele Lua, Virginia Tanao, malo Virginia, Petelo Sanele, talofa uso, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. Moana Sini Tautolo, Solo Sapata, Lori Watson, o Solo o lo o mafuta mai Manu, oh, ia, ia, se lau. Lori Watson, Canada. Oh, malo, o a au mea e faia i Canada, Lori? Ia, malo faafetai le, le feiloai mai. Lama Taofiolii Fiso Atilua. Faafetai, malo tutoatasi Gale Blake, malo tasi. Ia, o a mai oe ma le afioga i le Tiakono ma le nofo alo, ia alofa atu. Lani Yandle, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. Lama Tafaoilii Fiso Atilua, Fale Fualefau, ia. Faafetai John, tai Sagato, ia. Na, ioe, ioe, faamemelo uma a tatou i ai, ia, a i ai lava le tagata e toatasi e faaleagaina, ia o le a le tatou mea o le a mafai. Petelo Fulu Tuala, Tuala, faafetai le feiloai mai, ia, faafetai foi le faamanatu mai. Faafetai Aitasi Seuao, Palolo Feao Muliaga, faafetai le feiloai mai. Kerisimasi Atileo, ia, faafetai o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai mo fautuaga. Solo Sapata, faafetai Tuilaepa Tofamamao, o le laulau vavale koe gutu puaa auleaga, ia, na, tatou maua ia le faamagalo. Luisa Faamausili, ioe, faatalofa atu ia te oe, ioe, alofa atu. Becca Schultz, faafetai le feiloai mai. O Talk Wiki, feiloai mai taua i fea, from Auckland, New Zealand, faafetai tele. Ia, o le paleo Bravewind Sikuka, tele lava la suutago e faitau atu ia le comment a Bravewind lea ou te vaai atu i ai. Malietoa Laauli fanau ai Gatoaitele, na maua ai Vaetamasoalii, na maua ai Tuiaana Tamalelagi, na fanau, ioe, na fanau ai Tuitoga Matoe, ia le tinā o Malietoa Taulapapa, na fanau Taiaopo le tinā o Malietoa Tuilaepa, na fanaua Malietoa Ainuu po o Aeo Ainuu, na fanau fanaua Malietoa Laulau o le Fasa, Laulau Folasa, na fanaua Malietoa Tia. Na fanaua Malietoa Fitisemanu, na fanaua Malietoa Vainuupo, na fanaua Malietoa Moli, na fanaua Malietoa Leaupepe, ia na tupuga ai Malietoa Tanumafili muamua, ia Malietoa Laupepa, e le o Leaupepe, Tanumafili muamua, le tama o Malietoa Tanumafili le lua. Ia, Bravewind, Faafetai, faafetai mo le gafa ua e aumaia. Ae e tau faaeteete lava i mea ia. Ioe, e i ai lava le faaeteetega, ia leaga o lea la e tau eseese lau vaai atu i le mea lea e te aumaia. Ioe, e i ai lava si eseesega laitiiti lava o mea ia ma mea ia i luga o le Google. Ae ou te talitonu lava, ioe, ou te tau musu lava ou te talanoa i mea ia, leaga ioe, e o le vao, e o le vao Bravewind, ia leaga o lea ua e talatala mai mea ia, ae o lea o le a ou amata atu ia Tia, leaga o i tonu la le tino o le tagata lea e tautala atu. Ia o le mea lena ou te fai atu e le, e vai manino le gafa lea i lau tilotilo, ioe, ma o lo o taoto foi ia te au le atoaga o le tele o mea ia. O Tia mo lou silafia Bravewind, o le tia muamua lena na saili malo atu i Savaii. Na alu atu la Tia lea, na nofo loa i le teine o le aiga lenei, aiga o le tagata lea e tautala atu. Ioe. O le teine e igoa ia Taufa i le Matagi. Ioe. Taufa i le Matagi meaning shower with the wind. Taele i le matagi. Vaai, mea la ia ou te musu ou te talanoa i mea ia. Ia o le teine la lena o le matou aiga i le mea tau o le paepae tutu, o le afafine o le lio matua. Lio matua lea e tupu mai ai le tagata lea e tautala atu. O au la, o le tama fafine, ioe, i totonu o lo matou nuu i Sapapalii, i le paepae tutu, ioe, ta te musu e talanoa i mea ia, ia ae leaga o lea ua e, ioe, ta te faaeteete tele i ai, ia na gata ai lea i ina o lau tautala i mea ia, ioe, mo le silafia pea e Samoa. Ia, ona ae i ai la tala faasapapalii lava latou, e le malamalama ai le toatele o tatou Samoa. E vevesi mai foi tua i le Alataua i le taumafai mai o lena fanua, a ua leva ona tapena i si fasi fanua lea, e le i tapena e se isi, tapena e le Atua. Ioe. Lea na alu atu ai Tia tilotilo i le afafine lea o le lio matua, ia ma usu loa i ai ma maua ai ia le fanau e toatolu. Ioe. Fitisemanu, Moaufsa ma Sulosulumaivasa. Ia manino, ia, ia, ia manino pea i le... O le fealuaiga la lea i totonu o Sapapalii, lea la e oso ai i o i le aiga o Memea, ia o le teine o Palo, ia ma faasolo mai pea i usuga ia i totonu o le mea lea e faigata ai e moi lava, nai Tumuamea, a ua mei uma mea i Savaii. Ioe. Me, ta te musu au te talatala mea ia, leaga e le faigofie le faalogologo a le atunuu. Ioe. Le fiu e fai faamasinoga, e le fiu e fai faamasinoga, e pei o le mea tulaga faapena. Ae pei e ala ona ou taua i le tapenaga, e taunuu atu le tamaloa, o le fasi eleele lea e le i taua o Sapapalii at the time, sa faaigoaina o le Malo. Ioe. E le i, e mulimuli atu Sapapalii mo le silafia pea ina ia manino ma malamalama. O lona uiga, o le fasi eleele na tapena, ua leva ona tapena e le Atua mo lana feau ma lana tali. E sau la le valoaga i tua i le Sataua, i le Alataua, ua leva ona tapena i le mea lea. Mo le silafia e le atunuu, ia se i ai se taimi, ou te musu ou te talatala atu mea i luga i i, valaau mai au, se i o ta talanoa. Ioe, ona manino ai laia lea, o mea ia e tusa o le faafogafoga a le tatou atunuu. O lona uiga, e oo Malietoa i lana sailigamalo ia Nafanua, ua leva ona tapena i le fasi eleele lea e toe taunuu mai i ai le feau. Ioe. A o tala faasolopito lava o Samoa, e leai se isi e mafai ona toe suia. Po o ai lava le poto, o ai le, e le toe suia. Mea foi na e, mo mea o tala o nuu ma afioaga, o le tagata i totonu, o le tala pitotonu lena ma sao. A faapea e te sau mai i fea foi, a faapea e te sau mai Palauli, e le mafai ona sili atu le iloa o au nai lo le iloa o le tagata Palauli. O lona uiga, e fesili au ia Palauli. A faapea o le Asau, E le sili ae le iloa o oe lea e te nofo i le faasaleleaga, nai lo le tagata la e nofo i Asau. Tatou te fesili uma la, e faapena le uiga. Ioe. Ae aua tatou te omai tatou faumalo ma faapea a mea o i na afua mai ai le valoaga, leai. A finau loa tala o mea ia, ia o lena lava tatou te iloa. Ioe. A o pine faamau la, o mea na e faamaonia mea e talanoa i ai le Tala Faasolopito. O le history o Samoa e talanoa mai pine faamau ia i tatou e malamalama ai ni mataupu o ni finauga ma ni tulaga faapena. Ia, o lena Bravewind, Sikuka, Lomitusi, Faumuina, ia, lea na ona ou tuualalo atu lava ia te oe, le uso po o le tuafafine, ia, e i ai le faaeteetega, ioe, o lou talanoaina o mea na, leaga o lea ua e folasia mai i luga o lau polokalame ma le auaunaga ma le tautua, ia, na ona ou piiama atu lava, ia, e, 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 e tau fai si loloto teisi i ai o le vaai i mea na, ae o le fautuaga, ia, se i toe vaavaai ane, toe silasila totoa, leaga o lea e maimoa mai Samoa. Ioe, i ne i pea ane ua tatou talatalagafa i luga nei, ia, ae le o lena le faamoemoe o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Matagofie le ata ua, ua tapae nei i le milia i le maketi fou e faaigoa ia Tuisavalalo, le atalii o Vaea. Se le lelei o le tagata lea o Bravery nei i le, ia. O oe foi Bravery lea na e aumaia le tala lea faapea ua faifai sailele i le isi alii faifeau na uma atu nei lona soifua. Mafoe. O ai lea na aumaia le tala lena? E i ai se isi na te faamaonia ia mea ia? Se lafo mai lava e se isi ia te au mea na. Pe afai e moi ua faifai sailele ia i isi le aposetolo. Po o le a ma le a, o i latou ua ave i ai le faaaloalo o le atunuu, o latou e latou te ave le talalelei, e le tala foi lele, ioe. Amuia e latou te aumaia, vae o i latou latou te aumaia le talalelei a le Alii. Ioe. Faamanuia ia i latou. Po o le a le ituaiga ekalesia, po o le a le ituaiga, a ua avea ma, ioe, ma i latou e faauluulu i ai ekalesia, se ave i ai le tatou faaaloalo. Ioe, ave i ai le tatou faaaloalo, ae le o le soona faalogo atu lava o le a, ioe, faamaga ane, ia ma faamaga ai lava laia. E faamaga fuafua le mea a tatou. E le o le soona... Ou te le o talanoa atu i se isi o le tatou... A o lea ou te talanoa atu ia i latou lea e laulauvavale i le aufaigaluega a le Atua, le, e le faitauina po o le a le ituaiga ekalesia. Pe Katoliko, pe Ekalesia Iesu Keriso o Aso e Gata ai, pe Metotisi, pe Lotu Patipati, Full Gospel, po o le a le ituaiga ekalesia, faifeau lava o le faifeau. O le ulupoo lava o le ulupoo. Ioe. Se ave i ai le tatou faaaloalo. A ua ou matamata atu nei, tafio lae ae maua e magiagi le tagata lea. Tafefe ae te i ua maua faafuasei e le tupulaga magiagi le ula lea na laulauvavale i le faifeau po o le susuga i le faafeagaiga, feagai e tausi mamalu i ai le afioaga o Magiagi. A outou faafofoga ma outou o e faitau le tala lea ou te fai atu ai, sole maniti ou tino sole, ae lafo i le faifeau. Ou te le iloa, ailoga e lotu i si a matou ekalesia le tagata, fua i lona soona lafo le mafaufau o tala i le auauna a le Atua. Ae pei ona ou fai atu Samoa, po o le a le ituaiga ekalesia, o le ua ave i ai le faaaloalo a le ekalesia e fai ma faauluuluga, a lea fai mai le malelega a le tamaloa o le matou nuu. Ou te alu ifo i le palapala ma ou, ioe, tafaifa ma ou tupu ma ou mamalu Samoa, e tatou te faaaloalogia, ioe, e ao i faalupega e ave ia i latou le faaaloalogia. Ae se i vaai la i le mea a tatou lea e fai. O tupu o Samoa ua, ua ave i ai, ua ave i, ua, ua, ua faalalo latou, lalo teisi, a ua ave i, i le aufaigaluega a le Atua. Ave i ai le faaaloalo. Ioe. E te vaai po o le a le mamalu o, o, o sisigafua ia na uma atu nei. E le galo foi ia te au le taimi na na fai le fua a Tutuila. O ai le itumalo lena na fai mai e le afioaga o Manua le ava faatupu o le sisigafua a Tutuila ma Manua. Na muamua mai lava i le sa nofo i le nofoa Kovana. Na talia e le tamaloa le ava ae tu i luga ma fai mai, Manua, faamolemole, talia ma le faaaloalo a ia silafia, faamuamua le aufaigaluega a le Atua. Faamuamua le na taitai i le sauniga. E ese le manino. O le maualuga lena o le vaai a le tatou atunuu. E le o vaai la a mea o le faifeau, ae vaai i ai, e fai ona o le Atua e ou le galuega lea. O a la faaletonu o le aufaigaluega, se e fifi ia latou. E fifi ia latou o latou faaletonu ma leaga. A o oe lava ma au o tagata tapuai i le Atua, tatou te faaaloalogia si mea sia. Leaga e ese le vaai a le tagata Samoa, ese le vaai a le palagi ma isi uma tagata. Ioe. E faaaloalogia tele e le Atua le aufaigaluega, not so much o le faifeau, po o le patele, po o le a. E le o le mea lena, a toe saili totoa i ai, e le o le faaaloalo o le tagata Samoa ona o le faifeau, ae ona o le Atua e ou le galuega, lea e tau faifeau ai ma tau faafeagaiga ai tagata nei. A o le, e le faapea la tatou te faaaloalo i faifeau, na saonoa ai le aufaifeau e le faaletonu. E tasi ia tagata sili ona tetele faaletonu. Ae le o se galuega na tatou o le faamasino o le aufaigaluega. Faitalia le Atua ma lana aufaigaluega. Ioe. A o tatou lava ia, o lo tatou faasinomaga, tatou te faaaloalogia, aua nei, sole o le fia palauvale o lea, palauvale. A la palauvale i le, oka o kae ka fefe sole. Ka fio lae sole. E o le a faafefea nei la na fai le olaga o Samoa? E le o i ea e mafua ai ona solomuli le mea a tatou. E le o i ea e mafua ai, aisea? Ua le iloa e le tagata Samoa lona va feagai. Taoto ia. A o le va feagai o tatou ma le Atua e ou ia oe ma au ma tatou uma, le iloa e tatou. Leaga foi e le o, ua uma, ua foi Iesu, ua nofo Iesu i lona itu taumatau, e le o toe vaaia e tatou le Atua liu tino tagata. Ua uma taimi na. This is a total different time. Lea ua tatou i ai. O le taimi o le a? O le taimi o le agaga e le vaaia. Taimi o le Agaga Paia lea ua tatou, e le o toe i ai tatou i le taimi o Iesu. O le taimi o le Agaga Paia lea ua tatou i ai. So o le mea lena, ua alu, ua foi Iesu liu tino tagata, amuia le generation na faatalofa atu, faatalofa mai. Pai atu ma pai mai. Le Atua liu tino tagata. Se faautala i ai. Ua leai la le Atua liu tino tagata. A o lana aufaigaluega, na ui atu i tupu ma taitai o le atunuu, ou te alu ifo i le palapala ma outou mamalu ma outou tulaga tupu Samoa. Ae tupu tatou i le tupu silisili ese, tupu o le lagi ma le lalolagi. Aua nei, oki atoa. Oki e le avaea la le faatumutumu o le vaai a tagata e saofai ai le, ia le aufaigaluega i luga o ma faapea a mea Samoa ifo mai ia matou, leai. E tele foi ina sasi le aufaigaluega, ae e le se galuega la na oe ma au le tagata lotu faamasino o le mea la na faale-Atua. E fai e le Atua le faamasinoga o lana aufaigaluega. A o oe lava ia ma tatou, na, faaaloalo i ai. Tusa pe tatou te vaai atu e le talafeagai le vaai a le tagata lotu, le tagata le aufaigaluega, fai pea. E fai e le Atua le faaiuga o lana aufaigaluega. So o lea e paleni, paleni lelei lava. Ioe, fai si a tatou pitolaau, tapena foi le pitolaau, ioe, a le faafeagaiga ma le faifeau. E le taalo ai ia le faifeau i lona valaauina, ae faia foi ma le faaeteete lona valaauina e fai ma sui vaaia o le Atua i le lalolagi nei. O lona uiga, e alolofa tatou i le aufaigaluega, ae faapalepale mai le aufaigaluega ia i tatou. Paleni, faapaleni le soifua ma le ola. Ae aua ne i avea le faamalumalu atu o le atunuu i lana aufaigaluega e fai ma mea e pogisa ai le vaai a le aufaigaluega i le mea e tatau ona fai. Na, ia manino lava le pitolaau a le tagata ia ma lana vaai i mea, manino. Ae pei ua agai lau tala, ua ou taua le afioaga o Magiagi, ona o si o latou feagaiga tau i le lagi, lea na molimau i le faamasinoga, i faamasinoga laiti ia e uma atu nei. Ia na e vaavaai lea i mea lea ou te fai atu ai, matautia upu lalafo a tagata ia e lalafi i tua o le HRPP supporters. O le page lena na ou faitau ai i le mea lea. Auoka oka e sole. Ua ou faalogo atu i ou tino, sole, ua pepe, ua tau le ola, ua tau oti le asia i i, ua tau pepe atu uta musele. Ioe. I le lē mafaufau o gutu o tagata nei sole. O le manatu lava e le o iloa atu latou, ma le lilo i manatu, sole malaia sao ai lava tatou. E le vaaia e tatou tino, ae silasila mai le tamaloa e ou tatou. E le lilo se mea i le silasila. O le mea lea, fai ma le ava, fai ma le, ioe, se fai ma le poto, fai ma le atamai mea uma. Ae le o le faalogo atu lava o le a oso, oso. Ioe. Aua o le mea lena e oso atu pau, oso pau i le omo, ia o ai la o le a toe oso atu e laveai? Aisea? E leaga le mea o le oso, vaai atu lava, ioe, faalogologo po o le a le agaga lena e fai atu ia te oe oso. Ae faalogo atu o se agaga foi lele e tau le lagona, e leo itiiti lava, le agaga moni la lena. A o tama leoleo tetele fai mai se oso, oso loa. Oso loa e leai lava ma se isi o iloa mai oe. O, kam, o agaga la na, e tatau ona faaeteete lelei i ai tatou. Ioe. Faaeteete lelei tatou i agaga, o agaga sili na na leaga. Ioe, mea la tau o agaga leaga. Tama leo tetele ia e te faalogo atu i ai, ioe, ua fai mai lava e oso, tatou feosofi loa. O lo o faagasolo pea mo mea o, o a foi igoa o mea, le Talomua ia po o le po o uluai seleselega. Na ou matamata i le uluai seleselega a le afioaga o le Tamaitai Palemia. Pe le i oo la i le taimi o, ae na o le faigalotu na ou matamata ai. But ua ou toe oo lava i mea ia, E i lalo le, ia, ia mea ia, e i lalo le vaaiga i le atinae o le atunuu i ona laufanua ma laueleele e agai foi i le sami. O lona uiga, o le tapenaga uma ia o laufanua ma laueleele e ono aafia ai foi ia le $1 miliona poloketi. Se i ou toe faamanino lava le mea, o lea e aumai lava e Tuilaepa ma latou foi e sailele ma latou, aua le toe taulagilagia atua ni miliona. O fea o i ai ni miliona? Ae lelei pea ona ou toe pai pea i le mea lea, ina ia malamalama pea Samoa, o le tausaga faaletupe e sau ia Iuni e uma ia Iuni o le tausaga nei le tausaga faaletupe. O ai la le masina nei? Aperila, Me, Iuni. O lona uiga, e lelei lava le faafogafoga lelei, o lona uiga, e ala la ona le maua se miliona, a lea ua faataoto mai aiaiga lelei a le Faigamalo ma le Komiti e agatonuina le faamoemoe lea, mulimulitaia le taiala, usitai i le taiala. Lea la ua toatele, tele itumalo ua alu le 150, ua alu le 450. O le faamoemoe, le atunuu e, a outou lelei, o lona uiga, e rely le miliona i le lelei o tagata o lo o faatautaia itumalo. Ioe. Aumai mea o lo o moomia. A ua avatu loa mea e moomia i le taiala, submit. submit mea ia, ioe, faatumu forms, vaai le, le okika, aumai le lipoti a le okika, e le taofia e le Malo se tupe. But bear in mind, from June to June, o lona uiga, lea toe 2 masina ia totoe, e manino ala, e oo atu ia Iuni, lea toe tasi le masina, e atoa i ai le tausaga faaletupe, ua tatou vaavaai, ae le faapea o le vaai atu i le faatoa tatou tuuaia lava le Komiti ina ua pai i le isi Iuni, aumai i totonu ia submit uma ia, ia, ia mea moomia. A faapea ua uma mea na, ua submit uma mea moomia, toe oo ia June e uma i ai le tausaga faaletupe, ae le i issue ina le miliona, ona tatou faitioina lea o le Malo. A o le taimi nei, lea ua tatou taufailaga fai mai po o fea o i ai se miliona. Taoto le 200,000, manino lelei, manino lelei lona faamalamalamaina. A o le miliona muamua lea ua alu atu, lea la tatou te tilotilo i ai. Aua le vave le oso, se i se i oo ia Iuni. Ae pau le mea a tatou e fai, aumai mea ia e moomia e le faigamalo, ia ona faatoa issue atu loa lea lea o le isi, o le isi vaegatupe e pei ona moomia e atoa i ai ia le miliona. Ae o lona, o lona faaletonu, o lea lava e agina i luga o ea, i luga o upega tafailagi, le faifai pea, le taufaaleaga ma le faifai pea. Ioe. Na ou matamata i le fai si leva o le video foi lea le alii o o Laauli ma le ma le auaunaga a le Soalepule. Pei e aumai ai faapea e le Afioga i le Minisita, i latou o lo o faifai ma taufaaleaga, ae fai mai la le Minisita, ou te le iloa po o le a lau agasala ia tagata nei. Ae tasi la lea mea o le natura o le soifuaga lea e te ola, te soifua ma ou ola ai. O le a? E te iloa, a faaleaga e le isi tagata lou mafaufau ae te vaivai ai, e te ita atu ona ua, ua, ua faaleaga e le isi tagata lou mafaufau. E te fiu lava e taumafai e, a e ita la i le tagata, e le, le a lou mafaufau. E te ita lava i ai, e ui ina leai se mea a lea tagata na faia ia te oe, na o tala faalogo lava lea ua contaminate ai e le isi tagata lou mafaufau, o mea lava ia tatou te oo i ai. Ae a faapea la o oe o au o le tagata e lava le tuualalo ma soifua ola lelei i le malamalama ma aoga lelei i le natura o le galuega foafoa a le Atua. Yeah. There's always room e toe fai ai lau decision making. E le na ou tuualalo i nei ia Ainuu ma lona toalua. Ia, faamalulu atu, ou te le iloa pe o se toalua. Ae ua ou taua lava le igoa o le tamaitai lea, leaga o le igoa o si o matou nuu. Ma te le masani, ou te le i vaai i ai i lo matou nuu, a lea lava ua ou talia ma le faaaloalo, leaga ou te le o iloa po o fea tonu le aiga e sau ai. Ae o le tuualalo, atamai nei, sui le vaai, sui le direction. Se le mafai lava ona galo le tala o le Kerisimasi na tele ai foi lau talanoa i le tausaga na tea nei. Le taimi o le Kerisimasi, ioe, ina ua o le aumakoi, o atu le aumakoi fai mai le feau a le Atua i le aumakoi, aua, a outou toe foi ina ua uma ona fai Herota, a maua le tama, toe foi mai. Ou te fia alu atu foi ou te asiasi i le tama. Ae oo maua e makoi ae pipii ane i ai ma le mana o le Atua. Aua. Sui le direction. Sui le auala e foi ai. Aua le foi i o lo o lama le ula lea e fasioti. Vaai ai. I le tele o le taua. A o le feau foi lea mo oulua. Sui le direction. Ioe. Aua e te lua foi i le mea le maua le avanoa e toe liliuliu ai le tofa ma sui le direction. Sui le auala e foi ai. Na manuia lea. Lagolago Ainuu, lagolago lo tatou nuu. Lagolago e Sapapalii i le Malo o lo o tulai mai nei. A o le a la le mafaufau o taua? E lagolago e le ta nuu o lo o e alu, o lo o e alu ma oe i le suafa matai, ou sau ma au i le suafa. ae o ese taua ma le mea ua manatu i ai ia lo tatou nuu. O le sao lena. Might as well, aveese le igoa. Aveese le igoa le nuu, ae alu le tagata ia e fai le mea ua loto i ai, lagolago le mea sese o lo o manatu e sao. Ia. Ioe. Ia, lena. Ah. Se i ka le tatou pese lea. Se i ou faitau atu lava ia i comments ia. Ia, ona faaauau lea o le tatou auaunaga faamolemole. Usi mai le faafofoga. Se mafutaga, se masaniga, o fuafuaga ia lelei aiga. O le oti, na te whakamutaina. Se a se mea e lelei, e iku i nā leaga, le manaia o le olaga, a iku i le palapala. Ua taolaga e pule esea, le e popole i lea ma lea. Le manatua, e pule aoao le Atua. A o vaai o atu maua, lenei olaga ma lona natura. E oso lela, ai iku i ngā timuga. E tawhitetele o se vaitafe, ai ai se aso iku i na mate. Malie pesega, ai iku i lia uenga. Se a se mea e lelei, e iku i nā leaga, le manaia o le olaga, a iku i le palapala. No taolaga e pule esea, e e popole i lea ma lea. Ia manatua, e pule aoao le Atua. A o vaai o atu maua, o te taoto te nofo i luga, le gasologa o le olaga agai i luma. Pe a vaai fale mafaufau, lenei olaga ma ona tuuinanau. Ae talofa o nei mea uma e le tumau. Se a se mea e lelei, e iku i nā leaga, le manaia o le olaga, a iku i le palapala. Na taolaga e pule esea, nei e popole i lea ma lea. Ia manatua, e pule aoao le Atua. Siufofoga matagofie o le fauula, string band o aso ia, o le alii o Tagapulu Tuliaupupu, ia ma nai alii e toalua e toatolu i ai ia le fauula, vaitaimi o le tiamaa, vaitaimi o le punialavaa, vaitaimi o le matagi mai Sasae, ia pei o nai aufaipese lava ia sa latou faia le faiva o le tautuaina o lau faafofogaaga i si a tatou 2AP ma le tatou leitio 3.4 i aso ia, A fai atu le toeaina ua tau le lagona ua uma maa, ia ona ta'i mai lea o le uaea umi lava alu tau i le talitali o le fale. Nai mea taua na e le o mafai ona galo. E i ai upu e lua e ou te talitonu e taulai ai le tatou vaai i lenei aso, o le upu faatamalii ma le upu tufanua. Faatamalii ma le tufanua. E faamatala e le upu lona uiga. E faamatala lava e le upu le uiga. O le a foi le pese lea e omai faatasi ai upu na e lua? E taufeai le atoaloa, ae leaga e palaai i le moa. Tamalii le tufanua ailoa i ona fua. O a fua o le tufanua? Fai mai le upu tufanua, e te mataulia le mea foi lele, vaai foi lele i le upu. E te tuvae loa le fanua o le isi tagata e aunoa ma se faatagaga, o i ina e sau ai le upu lea. Ioe. Aua e te solifua le fanua. Tu, o aga tufanua, o le opposite lena o le faatamalii. Ua ala ona ou aumaia upu ia e lua o le faatamalii ma le tufanua, o lo o atagia tele i le taimi lenei. E le gata i lou soifua ma lou ola i fafo nei, so o se mea na e te agai i ai, totonu o faalapotopotoga e tumu ai Samoa, o totonu o mea nei o aulotu, po o le a le ituaiga ekalesia, e te vaai i ai i upu ia e lua. E te vaai i ai i upu ia e lua. O le a? Faatamalii ma le ola tufanua. Ae le o toe na ma le laina, Samoa lau pe a faapea e moni lau silasila, e matautia le mea lena i le taimi lenei. E le gata i Samoa, o Niu Sila, so o se mea e i ai community i Samoa, tatou te vaaia lava le mea lea. O le a? E i ai aga faatamalii, e i ai aga tufanua. A o le mea lilo la ia i le mea lea, o le tagata e uiga mai i uiga faatamalii, ae tufanua mea e fai. Ioe. Matamata totoa, ioe. Se masani tupu i aga faatupu. Masani tamalii i aga faatamalii. Ia, alo maia, le mamalu o le tou aiga, lau faatamalii lea ua foufou atu. O a uiga o ia upu? E moomia e tatou Samoa le mea lea. Ae talu talu ai, e le mafai ona tatou o ese ma le natura o mea o le soifuaga ma le ola lea ou te talanoa soo ai. Ioe. E i ai lava le tagata e soifua i le ola, e tufanua, e paaa ona uiga, o lana amio. Tatou te fiu e faatonutonu folau, e paaa lava. A o le uiga la lena o le mea lea na ou talanoa i le mea o le ola faa-Iesu. Ioe. E leai se isi o tatou e mafai ona mulimuli ai, ae o le uiga o le ola faa-Iesu, e faamanatu mai ia tatou. E alu alu lava faapea, sole, se matua mataga tele na uiga e te faia. Se ola faamaualuga faapena, sole. Ia na te i lava lea ua toe mou ifo i lalo. A. Pe maua atu lava ita o fai, leaga le ulugalii, se o le fia tagata ia, o amio ai ia lea ulugalii e fai. So, ioe, ua fia aulotu o lolotu ai. Ioe, e faapena uiga. E faapena uiga. Aisea? E leai ma sona aia i le fanua lea o le a alu e soli. E tu fanua, uiga ma aga. Silasila foi la i le Palemia o le tatou atunuu lea e i ai i le taimi nei. Silasila foi lea i ai. Ma e silasila lelei ia Tuilaepa Sailele. Tago foi lea e fai se comparison o le toalua lea. Tilotilo lelei lava i ai. O fea e taoto ai le tufanua? O fea e taoto ai le ola faatamalii? A ia e manatua, tatou te o loa i le natura o mea, e le na o Samoa e apply i ai upu ia. E le na o Samoa. anybody, anyone i le lalolagi lenei. Aisea, e te vaai e le palagi le mea lea o le ola faatamalii. E maua foi e le palagi. Ae te vaai foi i le mea uli, i le mea tau o le ola tufanua. E te vaai foi i le toga mo le tufanua. E isi au uo, o le alii e pese i inei. Uo lelei. John Kalekale, lea e e, maf, e, e, e mafuta mai nisi e masani lelei ai ma latou malamalama i le tagata lea ou te faamatala atu. John Kalekale, i lona mafaufau, o le Toga, o le Toga se alii. O lona mafaufau, e sao, la e sao. Ioe, e sao lelei lava, alu atu lava John Kalekale, tu atu i le faitotoa o lou fale, la e vaai atu lava John Kalekale, o la e matou te, e i ai ni malo. E alu atu lava John, a aiai atu lava sana fasi falaoa, e alu atu lava tutu atu i le faitotoa, ma ai ma talanoa atu. Ioe. Ua ta malamalama la, e ese foi le fuaitua o John, a o le tagata e ese le mama o lona loto. E mama, e, e, e sao ia o lona mafaufau i ana mea e fai. Ioe. E le se tagata e alualua lona mafaufau. E, te, e ata lava John ia i so, ae o lana tu ma lana, lana agaifanua, e le popole pe te tu atu ai i le faitotoa ma e ai ma e talanoa atu. Aga i fanua, e ese foi i aga a Toga latou. Ae ou te talitonu, ai ia o John manaia uiga ia. E le faitauina ai Toga atoa. A o le uiga la lea o le tatou, o le tatou talanoa, i upu ia o le tufanua, ma le, e ne i o tatou manatu, na o Samoa e fetaui i ai upu ia. A o tatou matamata nei i taitai o isi Malo, e i ai foi taitai o lenei Malo. Pei la o le taitai o Isaraelu lea na uma atu nei la latou palota. Tasi le palota e va ai, o tatou toe faalogo o lagalaga leo o Isaraelu. Leai, malolo faatamalii. Faiaina faatamalii. Ioe. E tele atunuu faapena, ae tele foi atunuu e, e tufanua aga a taitai. O le uiga la lea, a tatou tilotilo lelei lava i le tatou atunuu i le taimi nei, sole, ese le solifanua, ese le solifanua. O ai? Sailele. Ese le solifanua, soli le fanua o le isi tagata. Vaai lea la uma le nofoaiga. Lea ua 2 tausaga. O le tausaga e le se mea e umi. Lea ua 2 tausaga. Ioe. Leai se mea o faia na o le solisolifanua, tu fua i le fanua o le isi aiga e aunoa ma se faatagaina. O ina sau ai le upu lea tu fanua. E leaga, e le ni uiga lelei. Ioe. A o tatou mataitu, o le mea sili ona leaga, e lagolago e isi foi tagata uiga tufanua. Ae tasi lea mea, a o tatou matamata lelei lava i le taitai o le Malo o lo o i ai i le taimi nei. O a aga e te vaai i ai? Ni aga tufanua pe ni aga faatamalii? Leai, e ala ona e fai mai e tufanua, leaga e te ita i ai. Po o le a lava se mea lelei a le tagata e lelei, ae afai e te ita, pe foi o au. Po o a ni mea lelei ou te faia i inei, ae a ita le tagata ia te au, te fiu e fai se mea e faamalie ai le tagata. E faapena le natura o mea o le olaga. Tagata na e te iloa e fai maufili, e maumau ai lou taimi e te taumafai e fai se mea e faamalie ai le tagata lea. Ioe. Pau lava le mea, fai le mea e te silafia e aoga i so o se tagata. A o le tagata lava ia e ita ia te oe ma faifai ia te oe, o lona lava lena soifua. E oti ia ma mea na. E oti ia ma vaivaiga na. Ioe. Natura. E isi tagata e, a silasila totoa i ai, te le iloa pe o le mea lea na oo i mea nei o falesa. Pe le iloa pe o le mea lea na oo i lotu. Ioe. A o aga ma le faatinoina o mea e fai, tufanua. Ae matua ou le malamalama pe aisea, ai e faamatala mai e le faifeau tusi, tala o le Tusi Paia, ae mafaufau i le Tusi Komi. Pe mafaufau, pe ia, o le vaai atu lava i, ioe, o savali atu le tagata e ita i ai, ka fefe se akigu, o fea o tu ai Iesu i le taimi lea? Afai o tatou tagata lolotu, ae pasia e le tagata e fai ma ota fili, e oki atoa le Tusi Paia o lo o faitau mai nei. Ioe, e muliauloa atu lava le vaai, a o nofo se isi i autafa mai, se i vaai po o aga ai. E nofo lava le tagata i lalo, ua le, ua agasala faasoloatoa le, le aoga atoa le lauga a le faifeau. Ioe. So le tufanua. E tufanua uiga ia. Ioe. A o le a la le mea tau o le faatamalii? Alofa pea i le ita mai. Alofa i ai. Alofa pea i le ita mai. Mea la gata ua faatamalii. Ioe. E fiu ala le faatamalii e fai atu, ae a tufanua lava le tagata, e ola tufanua lava. Tatou te fiu e fai se mea i ia Sailele. E fiu, tatou te fiu e fai. Ioe. E oo foi la i siuligalii lea na ou amata mea ai nei. Lea ua ou talanoa faaletuagane i ai. Lea ua ou talanoa faaleuso i ai. Ioe. Toe silasila totoa i le la Tusi Paia. Tutusa lelei le Tusi Paia tele ma le Tusi Paia tele lea le matou falesa. Taoto i luma. Uma lona faitau, sau loa ma le ae oo mai le application, very bias. E tasi lava le itu e ave i ai le application, na o le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo. Ae le se tamai bias foi, e matua lalau mai lava le gaoi, e matua lalau mai lava le Malo agasala, o le faigamalo agasala. Fea taoto ai mea ia? E tufanua, e tufanua le faleaoga. Ioe. E tufanua le faleaoga. Le mea lea le atunuu e. Manaia ia o lau faalogologo i le e moni ua fai si umi atu o le vaiaso na faatinoina ai le atoa o Samoa between American Samoa ma le Malo Tutoatasi. Tele mea manaia na tulai mai ai, ae lua nai mea ia pei o lea na talanoa ai. Le ioega ua malilie faatasi ai Amerika Samoa ma Samoa Tutoatasi, e ave uma le faatuatuaga i le malae vaalele ia ma le tower a Faleolo e aumaia le control o vaalele, ioe, e agai atu i Tafuna. E le ni mea e faigofie ona fetuunai mea ia. E le faigofie. Leaga e mafai ona maua ai le alatupe a le isi motu, ia ae laitiiti ai le tupe e maua ai le isi motu. But safety first. O le safety le mea na vaai i ai le maliega a le atoa o Samoa. O le a? Ia se vaai le umi. Le umi na tupu o lea mea o le a? O le ifo ai loa i le mauga, o ai le igoa o le mauga? O Tele. Fai mai e ifo ifo loa i ina le vaalele e faimalaga mai i Samoa Tutoatasi, ia po o fea lava le mea e sau ai. Fai mai e ifo loa i ina, lost atoa signals. Fia tausaga? umi tausaga, ai a o le alofa sole o le Atua sole. Ai a o le alofa o le Atua, a o lea la faatoa maua ia le, ioe. Faatoa maua le resource e overcome ai le faafitauli. O le a? Malilie a tasi atoa o Samoa na lua, ave i Faleolo. Le control tower Faleolo, e sau ai le control o vaalele, ioe, e agai ifo i lalo. E le matagofie lena mea. E le matagofie. E le matagofie le feutagaiga o Malo e lua. E ui o le territory ma le Malo tutoatasi, a o lea lava ua omai i lalo in the same level e feutagai ai le Kovana ma le Palemia o Samoa. E le matagofie lea mea. E le matagofie. Lea foi la ua malilie ia vaega uma e lua, ina ia faasafua, aveese le pemita mo tagata. A ou faalogologo atu foi i le interview a le alii o Sailele, e saili lava uiga tufanua e maua ai se mea leaga o le fesootaiga lea. Fai mai, a 7 la aso a e alu atu oe e te alu atu i le faalavelave i Tutuila, ova atu ma le 7 aso e te toe fia nofo i Tutuila. Ea, afai o lea e te iloa lelei e le sili atu i le 7, ae alu atu lava i le 7, uma le 7 aso, e foi i Samoa. O le a le leaga o lena mea? Ae le o le alu atu i le 7 aso e free, ae toe taumafai ea, e abuse mea ia. A o lea e taumafai Sailele e sue mai le auala e faaleaga ai. Na alu alu lava lea ua leai se tala, fai mai, ia, faafetai atu foi i le Malo, faafetai i le Malo i le taumafaiga o lea foi mea, 7 aso. Ae sau ai tua ma le maga, e saili lava se mea e leaga ai le pemita 7 aso lea. O afea? O afea e uma ai uiga tufanua o tatou? O afea e mafai ai? Ae tou te oo loa i le mea lea ou te pese soo ai, le natura o mea o le soifuaga. So mae le auso e, e le uma. A o le taua la o lou tatalogo pea i le natura lea, e aumai ai ia te oe ma aumai ai ia te au le mea e tau o le faatonutonu folau. Control. It's all about control. A o mea lava ia e fai, e le aveesea ma oe ma au. Aisea? E le o taua o ni Atua. E le o taua o ni Atua. Nor angels. We are not. Absolutely not. A o i e come in ai le mea tau o le control, faatonutonu folau e le tagata lona mafaufau. Manatua e masani ona ou talanoa i le mea tau o le loto. A lena. Masani lava e refer e tatou le loto i totonu i i, a o lea lava e fai atu le tautua a le tatou polokalame, te fiu e sue le mea e tu ai le mea tau o le loto. E le o i e faasino i ai le loto. O le loto i le isi uiga o le upu faa-Samoa, o le ogatotonu. E sau ai le upu lotoifale, e ogatotonu ia tatou. O ai e ogatotonu ai tatou? Ae tou te talanoa loa i le mea tau o le loto, it's always refer to our brains. I o tatou faiai, o le mea lena e tau o le loto. Ae ala na, faamas, na tuu e tatou i le loto i, e ogatotonu ai tatou. O ai la e ogatotonu iā oe ma au? E le ogatotonu ai Satani. A ua fia tatou e ogatotonu ai Satani. E drive Satani i lou soifua ma lou ola. E loto, e ogatotonu. E tatou te fiu e sue le mea tau o le loto. O fea mea tu ai le mea tau o le loto? I have no idea. Yeah. Na tatou omai loa le fai mai o tatou e loto leaga. O fea le mea e tu ai le loto leaga? O fea le mea e i ai? It's all about here. Mafaufauga e leaga o tatou. Mea lea lea na tele lau talanoa. Aisea? Leaga tatou te fiu e alo i mea ia. O lou mafaufau ma lou mafaufau, o lou faiai tulou ma lou faiai, o tama na e galemulemu faapea e minoi i taimi uma. E le function loa le mafaufau po o le faiai o tatou, mataulia o le mafaufau o le veape na te faamatalaina le nauna o le faiai. Our brains, if they don't function, mai mau taimi e ola ai tatou. Le mea foi lena e ke vaai e sau e send mai e le mafaufau message i le fatu. O fea tu ai le fatu? Center o le tagata soifua. Se mea pamu mai e le fatu alagatoto i tino e tau i le faiai. E le function loa le fatu ua oti le faiai. Ae tilotilo lelei i le galuega tuumatamaga a lo tatou Atua, matautia. A o mafaufau o tatou, mea lea na ou fai atu, mea, ou te faitau loa i tala ia Iesu. E nofo Iesu ma compare lona vaitaimi ma le vaitaimi o Tulafono a Mose. E aumai ia Iesu, aumai o le a? O le faafitauli faale-mafaufau. Mea na e matou finau mai si au ou fai atu, e a? Amuia oe e mafai ona e tausia Tulafono e 10 a le Atua. E le, I can't. I cannot. Mafuaaga tonu lava na maliu ai. Aisea? Iloa lelei e le Atua. Nobody knows. No one can keep the Ten Commandments. E na aumai loa laia lea, o le a? Sole, e pule le Atua i mea uma iā oe ma au. Tasi lava le mea, le freedom e aumai e le Atua ia te oe ma au. O le ki o le loto, o le a? O fea e taoto ai le ogatotonu o taua? Mea na e le pule ai le Atua. O le faitalia a oe ma au, o le talia o lona toe tu ma lona manumalo. E taiala ai le soifua ma le ola o tatou. Ioe. E tufanua oe. E tufanua au. Yes, we are. E tufanua uma tatou. E te iloa. E te aga faatamalii, aga faatamalii, aga faatamalii ia. E osofaia loa tatou e le fili. Na la e sau ai le mea tau o le a? It's all about control. E sau ai le mea tau o le faatonutonu folau e le tagata o le a? O lona loto, o lona mafaufau, o lona faiai. Ae aua foi ne i se isi... E i ai se tagata ua e ita i ai talu ona e ola? E i ai se tagata e te ita i ai talu ona e ola? Te fai mai loa ia te au e leai, o lea ou te fai atu, o oe la le isi tagata pepelo. E le o le natura lena o le soifua ma le ola. Tatou uma, e i ai uma ia i tatou uiga ia o le natura. Aisea? O le natura lea na fau ai e le Atua oe ma au. E le oo tatou i le natura faale-Atua. A le mea lea ou fai atu ai, ou te oti lava i le mea tau o le ola taumafai. Never ever. Na oo tatou i le mea tau o le absolute, absolute. E leai se taimi e complete ai tatou. E tatou te o ma le agaga maulalo i le silasila mai o le Matai, tatou, we are all sinners. But at least, e taumafai i tatou. Tatou te feoti ala i le level lea, o le a? O le ola taumafai. E leai se isi o tatou e oti ae ua atoatoa i le olaga nei. A ia malamalama ai tatou. Mea na ou te fiafia, ou te ola i le natura. Aisea? Ou te fai atu loa ia te oe, ou te le tufanua. Lea ou fai atu, o au la le isi tagata pepelo. Ioe. E i ai le taimi e tufanua ai au amio. Ioe. E i ai le taimi e te faalogo ai, sau le tagata, e le, e, a sau le tagata fai mai se lafo mai, e oo foi tagata ia e palauvale mai luga i i. Na o lou fai atu o le tala, a o totonu o au, ioe, Se ua ta ita lava. A ou le ita nei, a la ou le ita pe na o Iesu na tiga i le au faatau mea i totonu o le malumalu o le Atua. O ai la au la ou le ita ai? Ah. A le uiga lena. O lou soifua ma lou ola i le ola faa-Iesu. E faamanatu mai e le soifua faa-Iesu i le soifua faa-Tuilaepa faafetai i le Iosua, e le oo au i le soifuaga. E le mafai e au na see i se evae na see ai Iesu. E le mafai. Pau le mea se evae ia e faamanatu mai ia te au, Tuilaepa, me'i ese ma aga ma uiga ma le ola tufanua. Solomuli i ma le ituaiga olaga lena. E a taimi ou te matamata totoa ai sole. E fai o tala tagata, o fake pages ia. Ia ma interview a le auvaega ia ua i fafo ma le faigamalo. Uma lelei ona aumai le Tulafono lea na pasia e le fono le isi usugafono, ua tatau ona aua ne i toe talanoaina ni mataupu e agai i le Palemene i luga o upega tafailagi. O usitaia mea ia, soli le fanua. Tu fua tatou i le fanua. Tiga na aumai iugafono mai mea uma faapena. Soli pala e tatou. Soli pala e tatou fale, i le fanua lea. E tu fanua tatou. E tu fanua uiga o upu, o tala. Ioe. A ua uma ona pasia, a o tuuitiitia ai, sole a tuuitiitia, sole oka oka e se le mafaufau alii. E tatou te talanoa loa i le le mafaufau, tatou te talanoa i luga i i. Lea la ua tatou talanoa i mea tau o le loto. O le loto e faasino i le mafaufau o tatou. E le faasinoa i totonu i i. E ala ona tatou talanoa i le upu loto, e talanoa o le ogatotonu, o le lotoifale, e ogatotonu ia te oe ma au Iesu. A o le toatele o tatou, o au foi tele o isi taimi, sole ogatotonu sao ia Satani. Aisea? A palalau vale mai nei tagata ta te fai atu lava foi lele aua, a o totonu i, saofai lelei ai Satani i le ogatotonu o au. Ua faatonu folau le ita ia te au. A o le uiga la lea o le feau faa-Iesu, Tuilaepa, vaai Satani na la ogatotonu ia oe. E ese le manaia. Manaia ia o le fai ma faamanatu mai o le feau faa-Iesu. O le a le feau faa-Iesu? Ioe. O tatou o tagata sese. O le faamanatu lena. E faamanatu mai ia te au, faamanatu ia te oe. We are all sinners. A o le a le faamoemoe? Tatou te ola ai pea i le ola lea? Leai. E tatou te tau fetuutuunai ia ma toe fuafua tatau. Vae tatou foi se pese. Ia, i ai nai toe tolu ua talafeagai ma le tatou taimi. Ia, ma faaauau atu. E fai lau tala i atunuu mai i mao, feoai solo pei o ni tiapolo. Le Saina i i le Korea nei o fefele o ifo au kama ai foi ni Filipino. China oh China, Korea Korea, le lalolagi uma ua lua pulea, le laueleele faapele ea. le lua mea po le 12. O oe le malo fai sau fuafuaga i nei mau saina mana faliulua. Ua taugata o le soifuaga a o tau o oloa ua faifai mai luga. China, oh China, Korea, Korea, le lalolagi uma ua lua pulea. Le laueleele faapele ea, tapena e se lua mea po le 12. So se mea o te ai e mulimuli atu lava, le saina i i, le saina foi i o. Ua tumutumu ai o lou taulaga, e oo lava i fanua ua oo ai kama. China, oh China, Korea, Korea, le lalolagi uma ua lua pulea. Le laueleele faapele ea, tapena e se lua mea po le 12. China, oh China, Korea, Korea, le tau faavale nai o utagata. Se fai falelei mai o lua mea, o te ita tuli atu loa ma sinda kamela. Manaia, siufofoga matagofie o le alii o Cowboy, a, le Cowboy Samoa, le alii o Sam Tiukun. Ou te le iloa po ua uma le tua faataamilo a le alii o Samuelu Tiukun, la sa faia nei i fea? I Niu Sila. Manaia le siufofoga. E i ai si ou uso lea ou te vaai atu i luga i i, ia, o lona soifua tufanua, ioe, lea, o ai? I Kale Tautua. I Kale Tautua lea e lafo mai ana lafoga tufanua, ae ona e lelei tele le aoaoina o au, ioe, e le gata o faleaoga o ou matua, o le a ou le amanaia ai oe i Kale Tautua, a ia e iloa, e le faapea la, a o le faa-Iesu lava ia, fai mai la le feau faa-Iesu ia te au, ia, avatu se tala lelei ia te oe. Ia, i Kale Tautua, na ou iu mai loa i Avele, ou faigaluega loa. Ioe. E 3 tausaga na ou sau ai i lalo o le vaega le, na ou i ai i totonu o le atunuu o Fiti. Na ou aoga i ina ma ave ai lau course i ina, ou foi atu ou faigaluega i le tatou atunuu. Totogi lau NPF, ioe. Ia, nai vaega na o lou soifua, o lou ola. Ioe, o lea ou te tau sao atu ia oe, ou te alu ese lava la ma Samoa, o lo o totogi pea lau tax i le Malo o Samoa ma lau NPF. Ou te alu ese i le vaiaso lava, o la ou te faigaluega i le kamupani vaa. O e maua la le mea oe lea i Kale. A o le a sau paupau o fai mo le atunuu? O le a se mea a taua o fai mo le atunuu? O lea foi la ua ou sau i inei, e lafo atu tupe mo le remittance a le tatou atunuu. O le a se paupau a taua o fai? Ia lena. Ou fai atu foi lea ia oe, aua le ola faafiapoto, lea ou te fai atu, o uiga na o le tagata tufanua, o lana gagana. E ala ona e faapena, leaga foi o lea e te talitonuina Tuilaepa ma lana faigamalo. A na o oe la se tagata poto, e te talanoa mai faale-mafaufau o le tagata aoaoina lelei e matua. Ioe. Ae aua e te sau e fitifiti pute faapena. Leai, o lea la ua ou fai atu ia te oe. Totogi lau tax, totogi lau NPF, iu mai loa ma le aoga, sau i fafo, alu atu faigaluega. Ia, a na la se paupau o taua fai. Ia, o lena. Mo lou silafia, lea foi la ua ou nofo i nei, totogi tax i le atunuu tele, talu ona ou taunuu mai i lenei atunuu, mai aso na ou taunuu mai nei, ou sau loa faigaluega. Ioe. Sau loa faigaluega. E le i atoa se masina ou nofonofo ou te le i faigaluega. Ua e malamalama la i kale. E tele lou sao i le atunuu Amerika, tele lou sao i le tatou atunuu. Ia ou te le iloa la ia oe. Ia, ne i tele lou taimi, ia ou amio tufanua atu ai ma au i lou tufanua. Ia, lena. Ia le pei o le uiga tonu lena o le ia le toe fai mai i kale, tautala soo ia Tuilaepa, e te lua le, leai. Ia, tusa ma Tuilaepa, a o a au faigaluega i le tasi le tausaga, soia e te pepelo, o au mea na fai i nei mea tausaga e te lua le tutusa. A, sole. Tali loa alii, o le a lau, o maua atu sau mea ia Tuilaepa? Le a sau, le a sau paupau o maua atu ia Tuilaepa? Le a le mea e te faatusatusa ai? Ou te le o faatusatusaina Tuilaepa. A o lea ou te fai atu ia te oe, le afuaga e ala ai ona ou, ou te le iloa pe na i, o au sa ou i totonu o le HRPP, lea la ou talanoa sao atu pea i Kale. Ou te le iloa pe na ou amatamea i le HRPP. O le tama foi o au sa i totonu, o le uluai sui Fofoga Fetalai lena o le tatou HRPP. Ua e maua mai? So e tele la lou sao i totonu o le HRPP ma le Malo o le tatou Samoa. Lea lava e aveaveai nei. Ua e manatu i kale, ua e maua mai le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. A na leai le soifua ma le ola faa-Iesu lea e ta mai i ou taliga, aua ou te faasagatonuina le mea o le valea. A lea ua ou talanoa sao atu ia te oe, le mea lena, e le toe tulai mai ia le tagata lena e te, ioe, e te faasusususu i ai i le taimi lenei. E leai sau mea e maua ai. E le toe pai Tuilaepa i le faigamalo. Aisea? Faamaualuga. Mea muamua lena i kale mo lou silafia, e faamaualuga ia le tagata na e fai, na e tou te ifo i ai. E faamaualuga, e faafiapule. Ioe. Ia o lena. Ia e silafia, o mea uma la na fai i Samoa, e le i faia ni tupe a Tuilaepa. Na fai i tupe a le atunuu. Ia e silafia, o oe la le isi vale lea e taumulimuli nei. O le mea lea, ia ua lava au tala e fai atu ia te oe, ia ou valea atu ia oe. A o lea la ou tago e aveese oe, leai, tuu ai pea oe i ina, toe pesepese mai pea, toe lau mai nisi, nisi au tala, ae e te fiu e te aumaia uiga tufanua, ia, e lena, ia. I kale, se ana ua e malamalama i le mea lea ou te fai atu, vaai, lea fai mai i kale, e leai sau mea po o sau mea ua fai mo Samoa. Ae ai ma oe le mau mea o lo o fai mo le atunuu. E ai ma oe i kale. Ah. Ia. Le lau tago ia e aveese oe. Ah. Lau faavalevalea atu i fua mau ia oe. E talosia ia malamalama le mea lea ou te talanoa atu ai Samoa i le mea o le faatamalii ma le ola tufanua o le tagata. Ituaiga uiga la ia. O uiga ia e faamatala mai ai ia i tatou mea o le ola tufanua. E leai se uiga faatamalii. Ae pei ona ou fai atu, vaai ana faapea ou te le tali i ai, ioe, ae ua ala ona ou tali i ai, ua taulavea foi au mo le ola tufanua. Ioe. Ua tau manumalo le ita ia te au. Ioe. Ae pei lava o le mea lea e taua ai tele si feau faa-Iesu, e faamatala loto, e tatalogo, e faamatala mai alu ese, aua te toe talanoa i le vale. Ioe, e te valea ai ma oe, ia o lea la ua le toe talanoa i ai. Faafetai Iesu i lau faamanatu mai, ioe, o le a tau tu fanua atu ai ma sia mea a tatou i si vaisua lea. Ae o lea la ua talanoa atu i le i le tagata foi lea o Fuimaono, po o le tagata Dylan Asafo. Sa aoga i inei, o le a foi le igoa o le kolisi University maualuga lea i inei, Amerika? Harvard. Pei o i ina na alu atu ai le tamaloa lea ma lona faailoga o ia o le polofesa o le Tulafono. Fuimaono, ah, Fuimaono, ah, Gafatasi. Pe sao au pe leai. A pau lena o ou te iloa, o Dylan, o Dylan lona igoa taulealea Asafo, le faaiu, o le polofesa o le Tulafono. Lea ua faapea lea ua 2 tausaga o toe fai ana sailiga ma ia toe tautino ai e sese lana faaiuga muamua. Ua ia toe tautino ai o le tagata ua alu atu ma faailoga polofesa o le Tulafono mai Harvard University nei Amerika. Toe saili, toe saili ma toe saili within 2 years ma ia iloa ai e soli faavae, e soli tulafono galuega a le aualii ia na latou fautuaina ai le Ao o le Malo, ioe, ma faaseseina ai le atunuu e oo mai lava i le taimi nei. Ia, ae tasi lava o lona, afai o Asafo o le polofesa, aisea na le saili lelei ai in the first place? Se manu e le tele foi tala i le... Ua na aumai loa lana faaiuga i le amataga lava e au i le vaega lea, e na te lagolagoina le sao o le vaega lea. E pei o i ina na tau maluelue foi mafaufau isi tagata. Aisea? Leaga foi lea ua alu atu o le polofesa o le Tulafono. O lea la ua toe saili, toe saili, toe saili ma iloa mulimuli ane, e sese lana faaiuga na fai muamua. A o nai mea ia e tatau ona tatou vaavaai totoa i ai. Ioe. Sa tatau ai le alii polofesa ona vaavaai totoa ae le i aumaia lana faaiuga muamua. Se manu e maua ai ni tali lelei i lena vaitaimi ma tuu ai mea o le ola faifai ma le fai mai o le faigamalo, ioe, agasala o le faigamalo i lalo o le faleie, o le faigamalo solitulafono, o le faigamalo E leai ni au uo, e leai ni ou aiga i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ae ou te lagolago i ai, ou te talitonu 100% o le filifiliga a le Atua. Ioe, ua filifili e le Atua le Malo ua tulai mai nei e ui i le faiga palota a tagata. A o faafofoga mai la le polofesa lea, e pei e tau faapena se vaai a le tatou polokalame ma le tatou ai ana silasila totoa le polofesa i le amataga, a o le i faia sana faaiuga, ai se manaia, ai se manaia. Ia ua toe aumai nei la, a ua lua fesasi i mafaufauga o isi tagata. Ioe. O le taua lea, o le mea lea e tatou te e avatu foi faafautuaga i le au atamamai, o le au popoto, o le au fai degree o le tatou atunuu, o le au fai lauia. Ioe. Silasila totoa, e tusa o le aoaoina tatau i le faleaoga, mea na aooga ai, nai lo le tuu o le, o le, o le, o le, o le degree na alu atu ma ia na aoga ai, ae alu atu alu i luga o le mea o le a? Favoritism. E alu e favor, ia, aisea? Ona e ese le mea la e agai i ai le mafaufau. Matua matelaina i ina le degree na alu atu ma ia, ae alu atu alu e tilotilo, po o le a sana mea e maua i i. Lea la na ou fai atu pei la o le mea lea e sau e le uso lea o Ikale. Ou te fia iloa lava po o le a sona manatu, o a ni mea e ala ai ona ia lagolagoina ia le faigamalo ua uma atu nei. Pe le silasila ane ea o fea o i ai le matagofie o Samoa pe a faapea o mea ia na latou manatu i ai. A o fea o taoto ai le 1.2, 1.4 billions le aitalafu a le atunuu o le pei o le auga tele lava lea o le aitalafu a Samoa. Po o a lava ma a isi mau mea. Ioe. Ia. Tasi lea nuu, le afioaga, tulou le afioaga o Laulii. Pei e tasi lea nuu o Vaimauga numera muamua, o latou ia e tele ina lagolagoina ia le HRPP. Ae pei ua lea ua amata ona tilotilo e fulitua le latou vaai, ina ua latou vaai, vaai tino ma vaai mata i ai i le taua o le faigamalo o lo o tulai mai ma lana taumafaiga i le 1 million project, pei o lea e taumafai. Lea ua mataga mai ia fanua o aiga i le vaega foi lele le China Harbour, ia ma le vili maa lea e taumafai e vili ai le maa e fai ai le galuega, ia ma faatino ai nisi fuafuaga a le faigamalo. Ua ou fiafia la i lou faalogo atu, aua o Laulii lava ia, ia pei e tasi lea afioaga latou te lagolagoina le HRPP i le vaitaimi talu ai. Ae talu mai ona tulai mai, o lea ua amata ona ou vaavaai atu i le matagataga o afioaga nei. Faafetai pe afai latou te... A o le mea malie la, e omai faatasi lava, e le malolo mea o le soifua ma le ola tufanua o i latou ea e ita ma tiga ma fuā agai i le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona o le faiaina leaga na oo i ai. E le mafai ona latou taliaina, e le, but slowly lava o lo o mafai ona aoaoina tagata o le atunuu ina ua mataitu ma vaavaai pea o lo o very fair, very fair le Malo i ana decision making. Very fair le Malo i nuu ma afioaga, aemaise lava le poloketi lea. E le o lagolagoina na o itumalo o le FAST, o lea e laugatasia uma itumalo. Ae mo i tatou ia e fagafagaú agai i le poloketi lea, e ala ona le maua atu, o le tou augatata, o lo outou mumusu e lagolago. Ana ua outou lagolago ma faatinoina mea ua avatu ia te outou e faatino mai, ua leva ona oo atu le tupe i outou aao. E le ni tupe a le Malo, o tupe a le atunuu. A o galuega a le Malo, o latou e faasoasoa ma le poto, e faasoasoa ma le tatau. E le tatau ai la ona tatou feita, e tatau ai ona tatou, a faapea o lou itumalo lea e a foi, aua e te ita, ae fai sou sao i le tou itumalo. Te vaai sui na e nonofo mai, allow le itumalo e avatu manuia, e manuia ai le itumalo. Ioe. Ae aua tatou te nofonofo i mea ia. E leai ai se manuia o tatou. Pei ona ou fai atu, e ala ona ou, e i ai taimi e le fiafia ai le faigamalo ia te au lea e tautala atu. Aisea? E i ai lava taimi e sao ai lau tautala atu. Ae le mafai la ona aveesea, aumaia le le fiafia o le Malo ia te au, e aveese ai lou manatu ma le mautinoa o le mea faale-Atua. O le mea faale-Atua, o le alofa o le Atua ia Samoa. Se le, se le uma le alofa o le Atua ia te oe Samoa. E le uma le alofa o le Atua ia te oe Samoa. O le a fuafua uma ia, o le alofa o le Atua ia te oe Samoa. O le a? Tatou te le amanaia ai uiga tufanua o tagata. Ae a? Tatou te pe tufanua mai lava, fai i ai le faatamalii. E fai i ai le faatamalii. Mea na a le Malo o lo o fai i le taimi nei. Ioe. E tufanua mai lava uiga ma tala lalafo i totonu o le Palemene, o upu, o tala, ioe. Ae tali lava i le a? E tali i le faatamalii. O le tufanua e faafesagai ma le faatamalii. Ioe. Le tufanua lea na ma faafesagai nei, ia vaai loa ua galoma atu lava. Ou te le o aveesea ma le polokalame. Tuu ai pea i i. Tuu ai pea i i. A ia malamalama tagata nei, e leai e, o le alofa o le Atua ia Samoa, na sui ai le faigamalo. Within 7 months, na sui ai le faigamalo. Aisea? O le alofa o le Atua ia Samoa. A o le lui foi la lea i i mo le tatou faigamalo o lo o tulai mai. Ioe. O le lui tele lava lea mo le tatou faigamalo o lo o tuilai mai, ina ia talafeagai la outou vaavaai i le atunuu. O ai tagata o lo o amio tufanua atu i la outou silasila, tali i le faatamalii. Tali i le faatamalii le ola tufanua. E le alo lava i le ata o le laau lau tala. Tuilaepa Sailele, e matua ola tufanua lava. E tufanua lana gagana, e tufanua lona siufofoga, e tufanua o uiga ma taga, e tufanua le faatinoina o ana mea e fai. Ioe, e tufanua mea uma lava na te faatinoina. E ala ona ou fai atu e tufanua, ua ala ona lagalaga faapea manatu, pei la o Ikale lea na sau nei, ua ala ona ita faapea Ikale ia te au, ma lau tautua, Tuilaepa. A o Ikale ai lava se lelei o lenei tagata. Ai lava se uiga faatamalii. A ua tufanua nei, ona o Tuilaepa. Ioe. E taumafai e o e sapo aga ma uiga tufanua o le tagata. Ioe. Ia, Ikale, se ioe, alofa maia si ou uso, ia po o si ou tuafafine foi, o lea e fuafua atu, o lea e fuafua atu, ioe. Aua e te popole i le mea lena, o lea e fuafua atu. A ua alu atu loa, ia ona e lea le ta fetaui ai ma ta o e ai se ta McDonald, vaai i le manaia. Ae aua e te ita fua ia te au ona o lou taumafai e lagolago atu Tuilaepa. Ana ua e malamalama ia Tuilaepa ma lana taitaiga, ona e iloa lea o le mea lea ou te taumafai atu ai. Ioe. E le o se matou, e le ni faatusatusaga. Ia, o a mea matou te tutusa ai? A na matou tutusa ma Tuilaepa, e le toe faiaina Tuilaepa. Ae ala ona faiaina, faafaiaina, e leai lava se isi na faafaiaina. Faafaiaina e Samoa, aisea? Se ua ila Samoa i Kale. Ioe. Ae aua e te toatamai faapena. Vaai, sausau pea faapena, e te talanoa talanoa mai faapena, seia oo lava ina e malamalama. E te malamalama loa, ona e iloa loa lea o le mea lea ou te tuualalo atu ai. Vaivai mai foi laia ou te le o palauvale atu ia te oe. Ou te le o avatu foi ni upu masoa, a o lea ou te avatu i lou agaga mau, ioe, ia te oe, ina ia faatupuina le malamalama ia te oe. Ioe, o au 105, 110% lou lagolagoina o le tatou HRPP i taimi o le faatoa fuafua maiga o le HRPP. O au le isi, ioe, tagata lagolago original. Ioe, pei ona ou fai atu ia te oe i Kale. Ioe, o le tama o lenei aiga sa i totonu o le HRPP. Ia, ia mo le silafia pea. Ioe, so e le i ese la. Aua le faataua le vale. Ia, ioe, Tuifaiga, faafetai, tai ioe, manatu mai, lelei. Ia lea la ua alu ese ma le tulaga lena. Ia lena, Tofi Fuimaono, Harvard University, o i ina na alu atu ai le alii lea, Dylan, Dylan Fuimaono. Ae ou te talitonu, e tou te lagolagoina lau tala lea e fai atu. A na faapea o le polofesa o le Tulafono, e atoa lana vaai i le Tulafono, ae le i release ina sana, sana faaiuga i luga o le social media. E sao lau tala. E sao lau tala Siaminko. E sao lau tala Tofi Fuimaono. A faapea o le tagata ua atoa i ai le mea o le polofesa, a le mea la lena lea ou te viga soo atu ai ia outou. E ese le mea e tau o le poto faafaleaoga, e ese le mea e tau o le a, o le atamai faale-Atua. Le atamai faale-Atua la, e i ai le mea e tau o le fua i luma, fua i tua, fua i autafa, fua i luga, fua i lalo, ae le i faia lau decision making. Mea la na tau o le a? Le atamai faa-Iesu. Ai la i ai. Ah. Ou te le o fai atu nei faapea o au o Iesu po o le a. Ioe. Po ou te fia Iesu. Ae ou te matamata totoa i le feau faa-Iesu e na te faamanatu mai ia te oe ma au. Ana lelei le tapenaina e Dylan i le amataga, E le vave release ina ana mea ia i luga o le o upega tafailagi. Ioe. O le uta a le poto e toe fetuutuunai, e toe fuafua tatau. Ia lea la ua alu, 2 tausaga o toe iloilo na toe aumai loa laia lea. O le a la se vaai a tatou i ai? O le a la se vaai a tatou i ai? Ioe. Ioe, vaai lea e valo mai lava, le valo mai lava ia, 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 ia i kale. Lea foi ua vale mai ou te le iloa se paupau e poto atu. Sao, e sao. Ae le faapea o le a tatou tuufauina polofesa e o. Ioe, tatou te tilotilo foi tatou i ai. We ask questions. So they have to answer our questions. O lau fesili la lena. Aisea mea na le vaavaai totoa ai a e le i release ina ana information i luga o upega tafailagi. Ioe, e pei o le, ioe, o au foi, o le aoga ia o le challenge o au o le tagata, pei la o Ikale, e le challenge au e Ikale, e tupu ai lou naunau e faleaoga. Ioe. Ae a tag mai la au e Ikale ma ou ita atu i ai, ia na ma valea faatasi ai laia. Ioe, ae le o lea e challenge ai au i le mea lea. Ia, lena. Ia, usi mai lau faafofoga, o lea ua ou vaai atu ua taunuu mai a tatou tala fou mai Samoa. Usi mai le faafofoga. O lo o faagasolo lava Talamua po o uluai seleselega i itumalo e 51 i le atunuu. E tasi lava le auga ma le faamoemoe o le faatinoina o lenei faamoemoe e pei ona taua e le Faigamalo, ia aua ne i fia aai ma ola faaloalo aiga o Samoa, galuea'i eleele ma ia lelei faasao o le gataifale. Pei ona matauina ai le aso ananafi le tamaoaiga o meaai taumafa eseese na liligi e le Atua i aao o le itumalo o Lotofaga, le itumalo o le Tamaitai Palemia le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. I le saunoaga a le Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva le Afioga ia Laauli Leuatea Polataivao Fosi Smith, o ia foi o lo o taulamua i lenei polokalame, na ia faafetai ai le itumalo mo le lagolago i taumafaiga a le Malo. Peitai o le taeao nei, o le a faagasolo ai le uluai seleselega a le itumalo o le Aiga i le Tai i Malotau ma Manono Uta. E le o alu i lalo le fuainumera o i latou o lo o maua i le faamai pepesi o le flu, pei ona molimauina ai le toe tuuina mai i luga o le faasalalauga faalauaitele a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, tauala mai i le Sui Faatonu Sili le Afioga ia Doctor Afoa Glenn Fatupaito. I se pepa faamatalaga mai le Matagaluega o lo o taua ai le siitia pea o le aofa'i o le atunuu ua aafia ma agai atu i le maota gasegase Motootua talu mai le aso 5 o Aperila 2023, ma o lo o fautuaina mai ai le mamalu o le atunuu e tautuana fanau, tagata matutua, tinā maitaga ma i latou e i ai aafiaga tumau o le tino. O i latou ia e tele le avanoa e mafai ona aafia ma maliliu ona o le flu. Ia manatua se talifofoga pe agai i nofoaga faitele ma asiasi foi i so o se maota gasegase. A faalogoina loa auga o le flu e pei o le fiva, tiga le ulu, tiga le tino, tale ma mafatua soo, le manogi se tausami, e taua ona vave vaai se tausi soifua. I nisi o tala, e 104 le aofaiga atoa o alii ma tamaitai na faaauina aloaia ma faailoga eseese mai le Iunivesite o le Pasefika i Saute po o le USP i Alafua i le aso ananafi. O le toatele o le au faaue mai isi atunuu o le atu Pasefika e pei o Tonga, Vanuatu, Fiti ma Tokelau. Na i ai foi isi o le vasega faauu e le i mafai ona auai. Peitai, na faauu ai foi ma le Ofisa Sili o le Pulega o Felauaiga ma le Laueleele, po o le Land Transport and Authority, le Afioga ia Galumalemana Taatia Leoititi Agnes Tutuvanu, i le faailoga o le Postgraduate Certificate in Business and Administration. Taua e le Ofisa Sili le tatou faatalanoaga lona naunautaiga e toe faaauau ana aoga, ia faalauaitele lona malamalama i le tiute o lo o ia tauave nei o le Ofisa Sili i le Matagaluega a le Malo, e ui e le faigofie. Ia, o au nei ia sa faaauina i le Postgraduate Certificate in Business Administration. Ia, a o le vaai taula'i lava o nei pepa po o courses ia e faatino ina ia mafai ona ou mauaina le Masters in Business Administration. Ia, e pei ona taua e le, e ui lava o lea ua faamanuiaina au e avea ma Ofisa Sili foi o le Pulega o Felauaiga o le Laueleele, ia po o se taitai foi o se Matagaluega o le Malo, ia ae i ai lava le mafaufau foi lea e i ai le manatu ia te au, ia, there's always room for improvement. O le aoga la o aoaoga nei o lea ou te, lea ua ou tauaveina, ina ia faaleleia atili ai ia lou nei tagata, le tomai, lou tomai ma lou agavaa i le faatinoina o ou tiute. E silia ma le toa-300 na auai, ma o foliga o le fiafia, feasogi, fefusia'i ma loimata o le fiafia o aiga ma uo, ae o matua ina ua taunuu moemitiga a alo ma fanau, ae o fanau foi e o latou matua ua faaauuina. E toalua tamaitai seila o lo o galulue i luga o vaa meli tetele i atunuu i fafo. Ese mai le isi toalua o tamaitai seila fou o lo o fuafua e tuua Samoa mo ia galuega i le masina fou. O se matatia maoae lea i le talaaga o tamaitai seila i Samoa, ona ua maua avanoa e galulue i vaa meli tetele i le lalolagi, ma maua se seleni aua le atinaega o aiga ma le tautuaina o nuu ma ekalesia. I le tatou faatalanoaga ma le Sui Faatonu Sili o Auaunaga o Vaa a Samoa, ia Tā Fesilafai Ipuniu Filipo, na ia faailoa mai ai e 24 avanoa faigaluega fou o lo o tapena i ai seila Samoa, ma o lo o fuafua e malaga ese atu ma le atunuu i le faaiuga o le vaiaso nei. E toavalu seila Samoa o lo o faigaluega nei i luga o vaa kamupani o le Kiwi Rail i Niu Sila. O le itu lelei o ia konekarate ua sainia, o lo o manino ai aiaiga i pemita faigaluega, leai o le avanoa e mafai ai ona talosaga i latou nei mo pepa nofomau i lea atunuu. O ia avanoa e taua tele mo nai o tatou seila ua iu aoaoga ma o lo o saili galuega aua so latou lumanai manuia. E 366 seila Samoa o lo o i luga o vaa meli ma vaa lau oloa a le kamupani vaa o lo o tatou faipaaga i le taimi nei. E 45 isi seila Samoa ua mautinoa ua maua o latou avanoa faigaluega mo vaa tetele nei. Peitai, o lo o faagasolo pea tapenaga masani i tuutuuga ma aiaiga o konekarate ina ia faamalieina a o le i tuua Samoa. E eseese uma foi aso e tuua ai e i latou nei Samoa mo a latou galuega. O le vaai mamao a le Malo, ia faatupulaia avanoa faigaluega mo tatou seila, aemaise fanau faatoa iu mai aoga mai le aoga faaseila i Mulinuu. Saunoa le Faatonu Sili, o lo o manuia uma tatou fanau o lo o i ia galuega i atunuu i fafo i le taimi nei, ma o lo o faaauau pea fesootaiga masani i vaiaso uma o le auaunaga o vaa a Samoa, po o le Samoa Shipping Services, ma i latou ia, ina ia mautinoa o lo o sologa lelei pea le faatinoina o a latou tiute tauave i luga o ia vaa meli ma vaa lau oloa. I nisi o tala, o le vaaia pea o le faatupulaia o le tino puta ma le fiafia o fanau laiti i meaai suamalie ma le lē paleni. O se tasi lea o popolega tele o lo o i le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu ia Seuula Ioane Tuaau. O le afuaga lea o le toe faamalosia mai o le tuualalo a le Minisita ina ia tautuana matua, faiaoga ma komiti o aoga ia tautisia le fautuaga o lo o momoli mai pea e faatau na o meaai paleni i le faleaiga i totonu o aoga. I le taimi nei, e le o i ai se tulafono e faamalosia ai le aua ne i toe faataua meaai suamalie ma le lē paleni i totonu o aoga, ona o le talitonuga o le Matagaluega, o lo o i ai lava le tofa fetala'i ma le uta loloto i faiaoga ma komiti o aoga, latou te matua silasila totoa ai i le faamamaluina o ia tulaga uma. E leai foi se aoga ua faasala ona ua le faataua meaai paleni i latou faleaiga. A o le itu o lo o fia faamamafa pea, ia tuu atu le malosiaga i faiaoga, matua ma komiti o aoga pe a alolofa moni i fanau. O le a faatauina lava e latou meaai talafeagai e tatau ona kukaina mo aoga. O lo o i ai asiasiga masani a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu o lo o faagasolo pea i masina taitasi, ma o lo o tulituliloa pea le tulaga o lo o i ai meaai i faleaiga a aoga uma i le atunuu. Saunoa Seuula, o le toatele o aoga ua latou faataua le mau tauave lea, ma o se fiafiaga sili lea i le Malo, aua e sili lava le puipuia i lo le tautogafatia. I le fonotaga sa usuia i Fiti ua taua le Early Childhood Development, na molimauina ai le Afioga i le Minisita o Meaai Paleni ma le Soifua Maloloina, o le uluai galuega lea e tatau ona faia e so o se matua i lana fanau. A lelei meaai e fafaga ai fanau ma saogalemu le puipuiga o i latou ma le aafia i ni mai po o ni faalavelave, e le taumate le sologa lelei le ola aoaoina o fanau. Ia, e. e manatu pau lea o tatou tala fou, pei o lea ua ou vaai atu ua uma le kilipi lea na lafo mai. Ia ua sui foi le leo lea ou te faalogo atu i ai i tatou tala fou, ia se i vaai po o le a le tulaga tonu o lo o i ai. Ia o nisi na o tatou tala fou mai Samoa, ioe, e tusa o la outou faafofogaaga le atunuu e. Ia, manaia, tele tala matagofie, ioe, o le isi mea lea na aumai mo mea o faauuga aoga, e i ai le tamaitai lea na interview mai, ua saili lava faailoga maualuluga, atamamai le atunuu, atamamai le tupulaga i nei ona po, ia, ua toatele tagata tapena e le Atua, ia aua foi le taitaia, e le gata o le taitaia o Matagaluega, taitaia o Ekalesia, o nuu ma afioaga, e oo lava i luga, ioe, i le fai ma taitai o le Malo. E tapena e le Atua so o se tagata, ioe, e oo i le fai ma taitaiga o lo tatou Malo. Vaai atu i le tatou taimi ua toe 9 minute ta le itula e 9, ia, a o lea foi la ua vaai atu ua savalia i le 3 ia ou itula tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. Life insurance, e masani lava ona ou leoleoa atu i le mea o le taua o le faia o le life insurance a tatou. Ioe, e aoga tele mo le taimi foi lea e oo mai ai le valaau a le Atua, ia a ua tatou iloa o lo o i ai le life insurance a tagata e fesoasoani tele i fanau ma aiga. Aua a oo mai lava le valaau, ioe, moiini o tatou mata, tatou te le iloa ma se mea, tatou o, ioe, ia ae vevesi solo ai i latou o lo o feola. Ioe. Ae lelei lava la le tatou o, a ua uma ona tapena le life insurance a le tagata ia, e fesoasoani tele i fanau ma aiga. O le life insurance a ua o le FFS po o le FFS, First Financial Security. O le lana main product ua taua le IUL po o le Index Universal Life. E i ai totonu le living benefits ia ma le cash value. O vaega ia e le o lea aumai le molimau e le o maua i atunuu uma o le lalolagi le product lea. Na o i inei ai i Amerika ia, ma ona setete 51 ia, ma ona territory except for American Samoa. E le o, ioe, se i fesili pe i le alii pe aisea ua le include ai Amerika Samoa i le product lea. Ia, ae mo le silafia, e lelei le tapena o le vaega lea. O le vaega la o le living benefits ma le cash value, e mafai ona e faaaogaina, e tatou te faaaogaina ia vaega, mea na e ala ai ona pei e number one i le product lea, ona e mafai ona tatou aumaia e faaaoga a o e soifua ma ou ola pea. Mea na e ala ai ona tau o le living benefits. A o le faamoemoe foi la o le tupe, a aumai e te le toe totogia. O si au lava meatotino. E pei o le taua lena o le vaega lea o le life insurance o le FFS po o le FFS. E oo foi la ia i tatou o lo o maua i mai tumau o le tino, suka, masima, kanesa, o a ituaiga mai o lena e te silafia, e qualify uma lava tatou, tusa pe le pasia lau a foi, lau physical test i le vaega o le blood test mea faapena, ae qualify uma tagata uma i le vaega po o le category ua taua o le final expenses. Po o le final expense, e qualify uma ai lava tatou i le vaega lena. Lelei lou valaau ane, Ratami, le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le 971 323 4732. Ia pe te valaau ane i le faletua ia Sherry Fatilua i le numera 503 328 4649. Valaau nei i ai ia ma ave i ai fesili ia e tusa o le fia malamalama. O le Paradise Supermarket and Store. Maua so o se oloa Samoa i mea taulima, o ula, ua leai sau ula, o ula fala, o ula tifa, o ula pua, o ula nifo, so o se ituaiga ula, ia e maua ai foi aloa o alii, o puletasi o tamaitai, o ie faitaga o alii, maua ai foi so o se meaai tuuapa, so o se meaai tuuapa mo le fofoga taumafa. Ia, e le gata i lea, ia e maua ai foi ia oloa masani, pei o lea e te maua i faleoloa lautele i inei, e tatala mai le Aso Gafua seia paia le aso Faraile, e le tatalaina le aso Toonai ma le aso Sa mo le silafia e le tatou atunuu. Tele mea taua, e maua ai foi le Tusi Paia ma le Pese Samoa. Tatou na e le i i ai ni Tusi Paia, le i ai se pese i totonu o le aiga, asiasi i ai, faatau ai sau Tusi Paia, faatau sau pese. Telefoni i le 714 553 8570. Ia po o le tuatusi 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Vaega muamua lena, a o le vaega lona lua o le tautua ma le auaunaga a le tamaitai o le Atuiva o Alii Crystal Losoau, o le isi vaega o lana pisinisi ua taua o le Crystal's Room and Board. O fale ona fale tetele na e tai ono, tai fitu potu moe, fale lima, o lo o ia tausia ai senior citizens, so o se atunuu, so o se lanu, so o se gagana. Ae le aoga la le apaapa o le Atuiva o Alii i isi tagata, a o lo o faapena ona faaletonu o tatou tagata. Valaau ia le Atuiva o Alii Crystal Lasoau i le telefoni 714 553 8570. Ioe, se pei o le tala foi lele, valu mai lou patua, e le te, e te le valaau i ai e te alu e te nofo fua ai, ma e ai fua ai. Ioe, e fafaga i le tamaitai, e te nofo, ae fai foi sau tupe totogi i se tau maulalo e le tutusa ma le fale na e te nofo ai i le taimi nei. Valaau ane i le telefoni 714 553 8570 a e valaau i ai, e tau i ai na e iloa atu i inei i le tatou tautua ma le auaunaga, ae mafai i ai, e leai te le o valaau atu e te alu atu e te nofo fua i o. E pei ona ou fai atu, e pau lava mea e nofo fua ai tatou, o lalo o le laau, ia ma lalo o le auala laupapa, ia po o totonu o le taavale. Pau na mea e mafai ona nofo fua ai tatou, ioe, e aunoa ma se peimeni. Ioe. Performance Auto Sales, o le fale taavale, ia, e mafai ona e valaau i ai e fesoasoani tele ia te oe, ia, mo le faatauina o sau taavale. They finance their own vehicles, e faigofie ai ona maua, ia, e aunoa ma le e faalagolago i ou credit, a lelei, lelei, a leaga ou credit, e fesoasoani tele le Performance Auto Sales. Ia le susuga i le Alii Pule, ia Aike Manda, ia po o le Alii o George, i le telefoni o le ofisa 562 695 6900. Ia pe te telefoni i le telefoni o le feaveai 909 632 6561. Fesili mo Aiki Manda, ia po o le Alii o George i le tuatusi 1154 East Whittier Boulevard, City of Whittier, California 90601. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi mo le faasalalauga taua, ia, mo le nonofo silafia e lo tatou atunuu. Ia, ma le vaega mulimuli o le vaega lea o le Asia, le fagu lea, ia, ma lana cream lea. Ioe. Faiga la o le kama lea, vaai, e te tago matua lulu lava, lulu lava ia mataa lelei le, ia ona tuu loa lea i ou lima, ia alu loa i ou foliga, alu i i, ioe, vaai mea na e pei e nai mea foi ia e pei ni apply i ai le tama ia pe tiga foi soona o tino, o soona o tulivae, o lima o tulaga faapena, ia e te lagona loa le tiga, apply loa le tama lea. E galue mai la le tama lea from the out surface ia o totonu, e galue le tama lea. Ioe, o le ipu lea e faatumu lelei lava, o le faamoemoe o le fagu lea, na te toe restore ia o tatou musele, o tatou cells, ia pe restore, revive, po o le a lava le ituaiga tau tatou te taua ai, ia musele, o le aoga lena o le vai lea mo oe ma au, ia ma i tatou uma. Valaau mai i le telefoni 562 370 0062 fesili mo le tina ia Soli, ia mo nisi o faamatalaga, valaau ane i le telefoni na mo le lausilafia. Toe tuuina atu le numera, Soli 562 370 0062. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi mo le silafia e le tatou atunuu faatamalii ma le tufanua. A ua tali mai i le tufanua, tali tatou i le faatamalii. Ioe. Ae ou te toe fia, leaga o lea pei e agai mai i luga i le mea foi lele, E ala ona ou fai atu e le o tatou e faia le galuega taufaaleaga, leaga o lea tatou te on top. O le galuega la tatou, tatou te tali, mataulia so o se tagata e taufaaleaga, e sau i lalo, o lea e i lalo. E le taufaaleaga mai luga i lalo, e taufaaleaga atu lalo i luga. Ioe, e pei o le uiga lena e tatau ona malamalama pea, e le o taufaaleaga ia le FAST. E faamanino le FAST, ae taufaaleaga i latou. Aisea? E faamoemoe ia toe sue so latou avanoa i luga. E oo loa foi la i luga, le taufaaleaga, ae na o le, ioe, faapena, o le natura lena o mea o le olaga lenei. A lea na ou talanoa atu i le vaiaso na tea nei i le taufaaleaga ma le lotoleaga. E te le nofo i luga o le tumutumu, ae e te taufaaleaga i le tagata o lea e faiaina. A o le tagata faiaina, o lana mausa lea, o lana weapon lea, o le taufaaleaga in order for him to get up there to that level. Ioe, le mea lena e ala ai ona ou fai atu, e le taufaaleaga luga i lalo, e taufaaleaga atu lalo i luga. A o le galuega a luga, e faamalamalama mai i latou o lo o, ioe, pei o le mea lena, a manino lelei, leai ma se mea e leaga ai, a manino. E pau lava le mea o lo o taufaaleaga i le taimi nei, e tai pei la o poloketi ia e taumafai mai, ae taumafai lava e faaleaga ia poloketi i le faalogo a le atunuu, ae e le mafai ona tatou fofoina le mea, aisea? Natura. O le natura lea o le ola. A o le galuega a latou ia faatamalii ma le faa-Iesu, aua le talia e le ita. Tali malie i ai. Ioe. Palauvale mai, tali i ai le tali faatamalii. E alu alu lava, e au lava ina malamalama ma gau ifo le loto, se pei lava e sao sole. Pei lava e sao le mea lea e... A, a o lea la ua toe avatua le mea lea, ia malamalama outou ia fai mai e taufaaleaga lau tautua. Leai, e le taufaaleaga, e kiliva sao atu le mea i le mea e tatau ona nofo ai. Aisea? Lea i luga i i le FAST. Lea ua pau i lalo i i. E le moomia la i luga i i le taufaaleaga. E moomia i luga i i le faamalamalama. O le galuega a luga i i pe a ua e saofai i le manumalo, e faamalamalama le tagata ua i lalo i le faiaina. A o lalo lava ia, o le natura o lalo, e leaga i luga le loto, e taufaaleaga, o a mea e taumafai ai i luga, e tau, a o luga la, e tatau ona mataitu, e tatau ona totoa le vaai, e tatau ona matua vaai ma silasila totoa, leaga o le ola taufaaleaga lea ua i lalo, e le malolo. Vaai le natura lea ou te talanoa ai. E oo lava i totonu o tatou aiga. E manumalo loa le isi sao i le tou aiga, e faapena lagona. E faapena lagona. Ioe. E le mafai ona o tatou taumafai e faaleaga le tagata ua i luga, le tagata o lea e mafatia i lalo. E te saofai loa i luga, pau lava lea o le mea o lou tilotilo mai ma e faapalepale, faamalamalama, faamalamalama. A o lalo i i, e leai ni mea lelei e alu atu i lalo i i. Na o mea faaleaga lava ma mea, aisea? E le o lelei loto i luga i i. A o le fai mai lava le natura, e faigata ona o atu e galulue faatasi. Pau le faiga i lalo i i, fai se mea ia oo mai luga i i, e feoeoeai ai, feoeoeai ai. Pe afai e a, e latou te fai se mea, if they can do something to bring themselves up here to the same level. Ioe, ona tupu loa lea o le fe... E le mafai foi ona tupu se galuega feoeoeai o le valaau mai luga ae oe atu lalo. E le mafai ona tupu natura o mea, e le tupu. Pau lava le mea o le natura e tali mai, e faaleaga lalo ae faapalepale luga. E tau faaleaga lalo ae faapalepale mai luga. So tatou foi la ia e lagolago i le FAST, suamalie ia tatou ma le ola faapalepale. A i ai ni mataupu, faamanino ma faamalamalama. O le mea sili lena ona taua i le faalogologo o tagata. Ae aua le taumafai, o lea ua tatou i luga. O le pau lava la le mea a tatou e fai, faamanino ma faamalamalama le tagata faiaina. Aisea? E le na o sapelu lava ma toi i le mafaufau o le tagata faiaina. Natura, o lea ou te talanoa atu i le natura. E leai se tagata e nofo i lalo i i faiaina ae fai mai, praise the Lord, praise the Lord, faafetai FAST, faafetai, leai. E valea tatou pe a faapena. Ioe. Leaga o le natura lea ou te talanoa ai. So o luga la, e faapalepale, o lalo. Ia. Vaega na o lau tautua mo oe Samoa. Ioe. Ua talafeuga tonu lava ma le tele o mataupu ua uma ona ou talanoaina. Ioe. Tuuina atu i le Faleolo Airport le vaalele. Ia, lena. Ia pei o nai mataupu taua lena sa, lea la ta le pese lea, foi mai loa le pese, ia ona ou agai loa laia lea i toe vaega o lau tautua mo oe, ia ma tatou agai atu ai i le faaiuina. 65. Samoa. Ioe. Ua leaga tele lenei mea o le matavai. Ioe. Faatoa tofu foi lou uso. Sexou. Alu i ai. Ua malulu le vai, aua toe mo se fulu sua mai le tai. Se ofu vai, e sui ai lau susuga. Vaai se maa vai e fai ma ou aluga. Se tofu maia, ua malulu le vai. Aua toe mo se fulu sua mai le tai. Se ofu vai, e sui ai lau susuga. Vaai se maa vai e fai ma ou aluga. Oi auē se maa molemole o mata nei ua le fiu vaai. Faatoa ou molu atu a o lenei ua e tui mai. Faanoanoa le agaga ua ai oe a velo i tai. Alu e ola i le sami ua faasao e na toe sau i le vai. O e se niue e po o se palau pe e ke agavale e pe e ke kaumakau e fai au loni mangi pisi e palau e ki e ki e le masta i la la fale le masau talofa i le loko palapalau a masau le mata mo kokolo o au malai lai ane se me mafai ko fuange lo le vai se i fufulu ai o ngā puka ko pai e io. Maia, ua malulu le vai. Aua toe mo se fulu sua mai le tai. Se ofu vai, e sui ai lau susuga. Vaai se maa vai e fai ma ou aluga. Se tofu maia, ua malulu le vai. Aua toe mo se fulu sua mai le tai. Se ofu vai, e sui ai lau susuga. Vaai se maa vai e fai ma ou aluga. Maia lau masta penge le ka le pe fale o wale engo i wale i se kupe i le wallet ali i le ole se fai se fua fuanga ue mai engo ngoa i se ka avale ma ia ia le kinga pi se maka piti se nga fa apalu pe mai o longa winga e le vela oka sa ai se kale ma se fang pisia soka unga fela ua mafia fia. Maia, ua malulu le vai. Aua toe mo se fulu sua mai le tai. Se ofu vai, e sui ai lau susuga. Vaai se maa vai e fai ma ou aluga. Se tofu maia, ua malulu le vai. Aua toe mo se fulu sua mai le tai. Se ofu vai, e sui ai lau susuga. Vaai se maa vai e fai ma ou. Ua atu tatou taimi 10 minute e tea i le itula e 9. Ia, ua ou manatu lea ua ou agai mai le vaega mulimuli o lau tautua mo oe. E, ou te toe foi lava i le amataga sa ou avatu ai le galuega faufautua i si ou tuafafine ia Ainuu. Ioe, ae o Ainuu, o ai le igoa tamaitai? Ou te talotalo lava, ia maua so lua avanoa e te lua faafogafoga mai ai. Ioe, e te lua, lea ua avatu i le agaga faatamalii ia le talanoa. Ainuu, o le a ou le taua lou soatau, ia po o lou alii, po o si ou toalua. Ae tau lava o lou toe faataoto atu i ou autafa, o le igoa o le ta nuu, lea ua amata ona lagalaga ma taua i polokalame a tagata. O le galuega la a oe ma au, ta te puipui i le igoa o le ta nuu. Ioe. Tau lava ina e toe silasila ane Ainuu, ia, alofa, alofa i lo tatou nuu i le aufaigaluega, alofa i le pulega a alii ma faipule o le tatou nuu, ia aemaise le igoa mamalu o le nuu. Ioe. Ina ne i fai taua ma mea e tauvalea ai, ioe, ona lapelapea lea o le tautua. E tatau ona ou faataoto, avatu ai ma lau augani ia te oe, e faatamalii lava lau talanoa ia te oe. Toe silasila totoa po o tonu le mea o lo o lagolagoina. Ioe. E pule lava le tagata ma le loomatua ia, po o fea e lagolago i ai. Ae ala ona ou fai atu faapea, te toe silasila totoa po o tonu le mea o faasino i ai oulua e le Atua. E te lua lagolago i ai. A o le the bottom line Ainuu, o le Ainuu, o le Tuilaepa, o mea patino a aiga ma le tatou nuu. Ioe, ia lena. A o le tatou nuu, o lo o lagolagoina, toeitiiti lava 100% le lagolagoina e le tatou nuu e Sapapalii, o le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. O lo o i ai le Fofoga Fetalai featofai solo e tagata ia le susuga i le Papalii, Lio, Taeu ma Sapau. Ia, ae le lagolagoina la e le Ainuu ia le Papalii. E faafefea ona fai? E le lagolagoina foi la e Tuilaepa le Papalii. Vaai i le leaga o le mea la o i ai. O le mea lea ou te fai atu, se o le olaga lea tatou te ola ai, fai ma le poto, fai ma le atamai i mea uma. Ioe. Toe silasila totoa, a o i ai se isi o faalogologo mai, lafo lau auaunaga lea i le ulugalii lea, faamolemole. Lafo, o ane matamata ma vaavaai totoa i ai. Ioe, ona outou iloa ai laia lea, sole taua le fuaitua o le tagata. E taua le mea o le soifua ma le ola fetuutuunai. O le a le mea a tatou e fai? Tatou te lagolago i le faigamalo. We have to support 110% the government of the day. O le feau faa-Iesu le mea lena. Aisea? O taitai uma, o mea mai le Atua. Feau na na pese ai ia le tou Taitai Sili i taimi foi o taitai. Na pese ai le o taitai. Aua nei, ua le toe taitai la ua sese i i le Tusi Paia. Ua sese la i ina le Tusi Paia na e te lua faitau mai ma, ioe. Toe silasila totoa, toe vaavaai totoa. Ioe, Ainuu ma lou alii, leaga ua ou agai tonu atu lava, leaga o lea ua talanoaina e isi polokalame ia si o ta fasi eleele, lo ta faasinomaga. E ui ina ou le iloa ma ou manino ma ta masani ou te le iloa, ioe, a o lena lagona. Ou te alu atu i uiga faatamalii, ou te talanoa atu ia te oe i le talanoa faatamalii, toe silasila totoa, toe sasaa le fafao ma toe fetuutuunai muniao i sou finagalo, vaavaai totoa i mea na. Ia, le tatou lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, le Sui Palemia, o outou mama na. E le leai se isi lava mea sili nai lo meaalofa faale-mafaufau a le Atua ua tapenaina ai lo outou silafia ma lo outou iloa. Tatou te le o toe nonofo i le nofoaga o le toilalo, o lo o i tou luga o lo outou tietie i tumutumuga, e le toe ia te outou se taufaaleaga, E le toe faia e outou le galuega taufaaleaga, ae a le mea e fai e tatou, o le vaavaai ifo ma le alofa i tagata. O le, o le toilalo popo ma le faiaina aʻiaʻi, o le latou tiute ma o latou faiva. Ioe, fai se faiga e faaleaga ai la outou A o i foi la e motivate ai outou, faapalepale ma le atamai, faapalepale i le tagata faiaina ma le poto. E tu fanua lava uiga ma aga, ae tali mai i le faatamalii. Ioe. Tali mai i le, i le faatamalii. Ioe. O le a le mea tau o le faatamalii? Faa-Iesu. Feau faa-Iesu lena. Ioe. E le faapea la u fai atu e tapena le feau faa-Iesu ona outou faapea foi lea, sole, e ese le amiotonu o le tagata lea o Tuilaepa. Leai. I am another sinner, just like you guys. Just like you people. We are all sinners. A o lou soifua ma lou ola taumafai, tatou te feoti ai i le level lea. At least, e silasila mai le Atua i lou taumafai ma lou ola taumafai. Faapena foi la le upu e ave i le tatou faigamalo. Tatou taumafai i le mea e gata ai le mafai. Tatou te alolofa i le atunuu, alolofa i tagata, o le feau masani lena. I o tatou iloa ona alolofa i tagata, na faamanuia tele lea o le Atua ia te outou ma outou aiga. Faamanuia i outou tiute ma faiva, tatou te savavali lava. O tatou o tagata gaogao, ua faagaogaoina i tatou, ae tatou te faamoemoe i le tumu o le Atua. His fullness will fulfill our emptiness. E faatumu e le tumu o le Atua le emptiness ma le gaogaoii o tatou, ona tatou iloa loa lea ia, le poto ma le faautauta o le faaiuga fai e fai i luga o le atamai faale-Atua, manuia ai Samoa mo le lumanai. Ia, o la matou tala mulimuli lea, ioe, i le Faigamalo ma le Kapeneta ma le Palemene atoa, tainane foi ia le Itu Agai, ia ma le Susuga ia Tuilaepa ma le latou foi Vaega. Manuia tele outou tiute ma faiva ona o Iesu. Tatou feiloai i le aso a taeao ma le aso sa, ia ma lena foi vaiaso. Faafogafoga mai le matou Ekalesia, taeao le tatou auleoleo, ia, amatagia le 6, ia ma le tatou sauniga lotu. A i ai se isi e le o i ai se falesa e lotu ai, ioe, o lea ua amatalia le matou Ekalesia, o le matou lotu fou, ua i ai le matou faifeau ma le faletua faauuina, o le susuga ia Samuelu Solomona Afutiti, ia ma le faletua ia Mane Fatu Afutiti. O nai o matou e talavou lava, nai o matou matua faaleagaga lena, o le matou lotu e faia i le City of Stanton, ia o le falesa o le Ekalesia Agalelei mai o le Aso Fitu, lea ua matou faaaogaina e amata ai le matou galuega i le taimi nei. Ia e matou te amata la taeao i le 9. A leai ni mea a lau fanau e faia, Sunday school e amata i le 9. E amata le lotu i le 10, ia le 11, masalo po o le 11 ua uma le lotu, fai le toonai i le 12, ia e ta ane le 1, ia ua tatou taape, ona omai foi lea i inei o le susuga i le faifeau ia Samuelu Matafeo, ia ma au, na o le toalua lava maua pe toatolu foi matou e omai i le tatou studio e fai atu ai le lotu e amata ai galuega o le aso faavaiaso. Ioe, le lotu e fai atu i le tatou leitio feagai ma le susuga i le faifeau Samuelu Matafeo, ia ma au lea e tautala atu, Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Manuia tele oe Samoa, tatou toe feiloai i se taimi o muamua. Ae mo le taimi nei, manuia le weekend, Amerika ma ona territory, manuia foi le weekend Samoa, Niu Sila, Australia ma so o se tafa o lenei lalolagi. Tatou toe feiloai. Soifua ma ia manuia.